Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yuav los piav txog ib zaj sab sij huam hais tias tau ib tug txiv lub siab nyoos. Zaj ntawm no kuj yog ib tug niam tsev xa tuaj hais tias sim neej no cas muaj xav kom muab tus niam hluas lub neej coj los piav ua ib zaj sab sij huam los yog dab neeg kuj tau tib si. Vim rau qhov tus niam hluas mus ua lub neej tau tus txiv lub siab nyoos, txog thaum kawg muab koj tus niam hluas tua tuag lawm mas koj chim chim siab kawg, xav los lawm xav npaum twg los cas tuag lawm ces yeej seev tsis tau rov qab mas chim chim siab kawg, thiaj li txiav txim siab muab nkawd lub me neej sau los ua ib zaj sab sij huam qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias sim neej no tau tus txiv lub siab nyoos mas thiaj li txawj tu siab mus tag tiam neej no. Tsam txoj hmoo tsis muaj yus tus niam hluas tau tus txiv lub siab nyoos, txog thaum kawg muab yus tus niam hluas tua kiag lawm mas chim chim siab kawg yeej tsis pom qab ua li cas li. Phem thiab zoo los yeej sawv tsis tau rov qab los lawm mas chim chim siab tas zog, xav hais tias muab tus txiv hluas tua kiag mus los tus niam hluas yeej sawv tsis tau rov qab los lawm. Yog hais tias lam muab tau txoj sia no pauv tau txoj sia tod ces ntshe twb muab nws txoj pais pauv kom tau yus tus niam hluas txoj sia rov qab los nrog peb ua neej nyob. Tab sis peb ua neej nyob ib leeg muaj ib txoj sia xwb, yog tuag lawm ces yuav lwj tsug mus ua av es sawv tsis tau rov qab los lawm. Yog li ntawd sim neej no txij kiag hnub tus niam hluas tuag tag lawm mas chim chim siab kawg, thiaj xav ntev xav luv es thiaj ua ib siab muab lub me neej coj los piav kom tag nrho qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Yog li ntawd hnub no zoo siab yuav muab zaj ntawm no coj los piav tab sis thov koj zam txim pub rau kuv ua tus piav, vim rau qhov hais tias kuv yeej piav tsis ntxaws thiab tsis txhua, thiab yeej piav tsis tag nej txoj me kev txhim siab li, los koj zam lub txim pub rau kuv ua tus piav. Kuv tsuas yog piav tau ib vuag dhau lawm xwb los vam hais tias koj yuav tsis xav li cas. Yog li ntawd hnub no yuav los piav zaj ntawm no pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Rau qhov hais tias nim no thaum tus niam tsev no tus niam hluas mas lub npe hu ua Paj Qawm no mus tham tau ib tug hluas nraug lub npe hu ua Tooj no, lawv kuj nyob koom zej thiab koom zos. Nim no nkawd kuj ua tau nkauj nraug los tau ib me ntu, nkawd kuj sib nyiam thiab sib hlub kawg. Tab sis hais txog ntawm Paj Qawm niam thiab txiv ces kuj hais rau Paj Qawm hais tias, me ntxhais, ntu no koj tham rawv niag Tooj tid xwb es koj nyiam nws los? Paj Qawm kuj teb rau niam thiab txiv hais tias, ab, kuj lam tham xwb, yus txawm yog ib tug ntxhais nyob ces leej twg tuaj los yeej tham los mas. Nim no leej niam hais rau tus me ntxhais tias, me ntxhais, lawv tsob Hmoob tid tsis tshua zoo nawb. Nim no lawv txiv yawg twb yuav niam yau lawm. Tsis tas li ntawd koj tus hluas nraug los tseem yog tus tub hlob thiab, ib tsam lwm hnub nim no Tooj txiv ho yuav niam yau ces ho tsis hlub koj lauj. Tsis tas li ntawd lawv tsob kwv tij ntawd tham thab hluas nkauj kawg li os me ntxhais. Paj Qawm kuj teb rau nws niam tias, niam, nyaj nim no luag ua xwb los nyaj nws yuav tsis ua vom. Rau qhov hais tias lawv yawg twb yuav niam yau kawg tab sis lawv txiv twb los txog ib nrab neej no lawm, kuj ho tsis tau yuav niam yau thiab, txawm sib sib hlub kawg. Kuv xav hais tias ntshe nej tej laus lam xav hais tias ntshe nim no ib tug yuav lawm ces 10 tus yuav yuav no, txoj kev yuav niam hlob niam yau ntawd nyob ntawm tej tug xwb. Leej niam hais rau me ntxhais tias, ub, me ntxhais, ua cas koj tseem yuav teb li koj rau kuv niam thiab na? Luag tej laus piv txoj lus lais tias lub txiv yeej poob tsis deb kiag ntawm lub hauv paus. Kuv xav kom koj ua ntxhais ua twb zoo xav, thaum yus tseem yog ib tug nkauj xwb yus nrhiav tau tus twg zoo yus mam li yuav los mas. Tus ntxhais kuj teb rau nws niam tias, ua li os niam, tsuas yog koj hais li ntawd rau lawv, kuv tsis xav kom koj hais li cas rau luag xwb. Txawm koj hais tias nim no tsis pom zoo tham los kuv mam li tsis txhob tham lawm xwb. es peb ua neeg nyob ces hnub no yeej zoo zoo kawg, tab sis xyov tag kis yus yuav mus ua neeg phem los neeg zoo, kuv thiaj li lam teb koj xwb os niam. Tom qab ib niam tub sib tham tag li ntawd ces kuj tag mus lawm. Paj Qawm thiaj li xav lawm tias, Ab Tooj, wb twb sib tham zoo luaj no, tam sim no kuv niam ho txiav wb txoj kev hlub lawm es kuv yuav ua cas tso tau koj tseg ne? Txawm li cas los kav liam ua ib siab tso koj mus, thaum wb niam qhov sib qawm los sib tham xwb. Nyaj kuv tsuas yog mob siab rau koj ib ntus xwb ces nyaj kuv yuav tsis nco koj lawm. Nim no muaj ib hnub ces Tooj rov qab tuaj txog rau ntawm Paj Qawm ces Paj Qawm hais rau Tooj hais tias, Ob Tooj, wb tsis txhob sib tham los rau qhov nim no kuv tsis tau xav yuav txiv thiab tsis tag li ntawd kuv hais lo lus tag nrho rau koj hais tias kuv niam lawv tsis pom zoo wb sib yuav ces kav liam. Tooj thiaj tias, Ub, ua dab tsi li koj na, wb twb sib tham zoo luaj no, tsis tau koj kuv yuav cas mus pib kuv lub neej os. Paj Qawm hais tias, Wb ua ib siab sib tso, tsis tag li ntawd nyaj ib ntus xwb wb yuav tsis sib nco lawm, es wb cia nyias mus pib nyias lub neej na, vim rau qhov tej laus tsis tshua pom zoo ces koj los tsis txhob xav li cas rau kuv. Nim no kuv xav kom koj tsis txhob tuaj lawm es kuv thiaj qhia qhov tseeb kiag rau koj. Nyuam qhuav sib tham ob peb los xwb ces Paj Qawm niam tawm plaws hauv tsev tuaj hais rau Tooj hais tias, Tooj, kuv hais rau koj me tub, tsis txhob xav li cas. Peb kuj yog nyob koom zej koom zos thiab kuv tsis xav kom neb los sib yuav. Koj mam mus nrhiav dua ib tug na, ho kuv tus ntxhais los mam mus nrhiav dua ib tug. Vim rau qhov ntshai tsam lwm hnub nej tsis txawj sib hlub ces peb laj laj sib ntsia nyob hauv lub zos no. Tooj hais rau Paj Qawm niam tias, Phauj, thov koj los mas, wb twb sib tham tau ntev no los lawm mas wb sib sib nyiam thiab sib hlub kawg, kuv yeej mus nrhiav tag nrho nim no tej ntxhais uas tau pom dhau los lawm. Kuv yeej tsis nyiam li, kuv nyiam koj tus ntxhais xwb, kuv thiaj ua ib siab los zov nws thiab tham nws no. Paj Qawm niam hais rau Tooj hais tias, Tooj, koj tsis txhob tu siab os. Nim no koj mam mus nrhiav dua lwm tus na, kuv tus ntxhais tub tub nkeeg li, ib tsam mus ua tsis tau koj niam koj txiv tus nyab ces lawv yuav tsis nyiam. Tooj kuj teb rau Paj Qawm niam tias, Ab, lub neej yog kuv lub xwb. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej pom zoo kuv thiaj li tuaj tham os, vim peb twb sib tham tag tim tsev lawm. Yog tsis pom zoo ces ntshe kuv twb tsis tuaj tham li. Nim no tus phauj hais tias, Txawm koj niam thiab koj txiv pom zoo los kuv ua phauj tsis pom zoo ces hnub no lawm tod koj tsis txhob tuaj lawm na. Yog li ntawd Tooj tsis paub teb li cas, Tooj thiaj li tau rov qab los txog tim tsev no thiab hais rau nws niam thiab nws txiv tias, Ob niam, cas hnub no kuv rov qab mus nrog tus hluas nkauj tiv thaiv. Nim no Paj Qawm niam tsis pub Paj Qawm los yuav kuv li lawm es yuav ua cas? Nws niam thiaj hais rau Tooj hais tias, Me tub Tooj, tos lawv ho tsis pub lawv tus ntxhais yuav koj los tej zaum lawv xav hais tias nim no nej yawg yuav niam hlob niam yau ob peb tug diam, ib tsam lwm hnub nej ho yuav yuav no ntshe lawv tsis pub xwb os. Nim no Tooj txiv teb ntua hais tias, Ntuj, yuav niam yau los tsuas yog tej laus xwb, peb txheej nim no twb tsis yuav lawm. Txoj kev yuav niam yau ntawd ces twb tsis yog peb xeem xwb os, txhua txhua xeem neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces yeej yuav tag nrho. Nyob ntawm tus nim no yuav ces luag yeej yuav, nyob ntawm tus tsis yuav ces luag tsis yuav xwb los mas. Leej niam thiaj teb ntua rau leej txiv tias, Koj txiv, twb yog peb yawg yuav ob peb tug poj niam, ntshai ib tsam nim no lwm hnub peb tej me nyuam yuav lawv thiaj tsis kam xwb os. Nim no leej txiv rov qab teb rau leej niam tias, Yog niam hais li ntawd, nim no Paj Qawm lawv tus nim no txiv hlob twb yuav ob tug thiab ne, es leej twg los yeej txawj yuav xwb. Peb ua neej nyob ces nyob ntawm nyias xav yuav nyias xwb los mas. Lawv sib cav tag li ntawd lawm ces nim no leej txiv thiaj hais rau tus tub tias, Me tub, yog li ntawd koj puas nyiam lawv tus ntxhais thiab lawv tus ntxhais puas nyiam koj mas? Tooj kuj teb rau niam thiab txiv tias, Wb sib tham zoo heev, wb yeej sib tso tsis tau lawm, tab sis yog nws niam txiv xwb ces ntshe xyov yuav ua cas lauj. Leej txiv hais rau Tooj hais tias, Me tub, yog koj nyiam ces zij kiag xwb los mas. Peb los kuj nyiam lawv tus ntxhais los ua nyab kawg, lawv tus ntxhais kuj yog ib tug ntxhais nquag thiab, nquag kawg thiab tej lim thiab ua qhov twg los nrawm rhi xwb. Tej tug nyob li ntawd yog koj txiav txim siab tau hais tias yuav tau es koj yuav hlub mus tag sim neej ces yuav xwb los mas. Tooj kuj hais tias, Kuv kuj nyiam kawg tiag, hais txog txoj kev zoo nkauj thiab ua hauj lwm los kuv kuj nyiam nyiam kawg, thiab lawv kuj tsis yog ib tsev neeg uas tub tub nkeeg na, lawv kuj yog tsev neeg nquag kawg thiab lawv lub neej kuj zoo heev. Lawv niam lawv txiv kuj qhuab qhia rau lawv tej tub tej ntxhais zoo kawg, tsuas yog lawv ntshai hais tias ntshe ib tsam lwm hnub peb muaj caj ces yuav yuav niam yau ntshe ib tsam kuv yuav xwb no kuv txiv. Leej txiv hais tias qhov ntawm koj ces nco qab ntsoov hais tias yuav tau luag los lawm hlub hlub luag xwb. Yog hais tias koj yeej hlub nws tau tiag tiag no ces peb mus zij kiag xwb los mas. Toog thiaj tias ua li os, yog li ntawd peb mus zij tsa niam tais tuaj cem thiab tuaj ntaus ne. Me tub, qhov ntawm koj tsis nyob li, txawm peb zij tau los lawv tuaj txog peb tsis pub rov qab ces yeej tsis muaj teeb meem li. Nco qab ntsoov hais tias luag tsis pub luag tus ntxhais rau yus, tab sis yog yus yuav tau lawm ces yus yuav tsum hlub kom tsim nyog li qhov yus mus txeeb txeeb lawv tus ntxhais los ua yus tug los mas. Tom qab lawv sib tham tag li ntawd ces lub hli kuj xiab lawm thiab. Leej txiv tias yog koj nyiam ces thaum niam tais tseem ua heev li no ces tsaus ntuj mus zij kiag xwb. Yog li ntawd nim no tsaus ntuj ces nim no Toog thiaj mus coj rau nim no ob tug tus txiv hlob ob tug tub thiab nim no Toog lawv tuaj mus zij. Paj Qawm los kuj tsis nco qab xav hais tias ntshe lawv yuav tuaj zij thiab niam thiab txiv los yeej tsis nco qab ras txog. Kuj nyob zoo li qub rau hauv vaj hauv tsev xwb, tsaus ntuj kuj tawm rau ntawm tej zoov los yog kuj tseem ua hmo noj ces tawm ntxuav tes ntxuav taw los yuav los mus pw. Thaum lawv nim qhov noj hmo tag nrho, Paj Qawm nim qhov nqa kiag tus pas txhuam hniav thiab lub txhob dej tawm kiag nraum zoov hais tias yuav txhuam hniav xwb no. Tos nco nim no Toog lawv twb los muab Paj Qawm zij lawm ces Paj Qawm qw ntuj qw teb, looj niam tawm plaws hauv tsev tuaj txog nraum zoov tus ntxhais twb qw ploj loog rau pem tod lawm. Leej niam khiav khiav mus txog tod los tsis pom rau qhov twg, leej niam rov qab los txog tom tsev, leej txiv hais tias, Koj niam, ua cas wb tus ntxhais quaj qw tag npaum ntawd, leej twg zij lawm os? Leej niam tias, Ab, kuv twb tsis paub thiab, kuv tawm mus txog ces twb puag tod lawm. Ub, tsis paub tias xyov leej twg zij li lawm lauj, es koj tus ntxhais tham Hmoob pes tsawg leej na? Leej niam hais rau leej txiv tias, Ab, kuv niag ntxhais ntawd ces tsuas yog tham niag tub Toog ntawd tib leeg xwb na, ho cov Hmoob tuaj kev deb tuaj ces lawv tsuas yog tham ib hmos los rov qab lawm xwb. Yog li ntawd ces koj niag ntxhais ntshe raws tub Toog lawv lawm os. Nws niam tias, Kuv niam qhov hais pas tas hais tias tsis pub nkawd sib yuav no, tej zaum nyaj lawv yuav tsis tau tuaj zij nws pom, tej zaum Hmoob kev deb xwb os. Ib niam txiv niam qhov sib tham ob peb los li ntawd tag nrho xwb, tus niam laus, nim no cov niam laus mus yuav txiv lawm na, ib tug tus ntxhais nrab ntawd tuaj txog ntua tom tsev no hais rau nws niam thiab nws txiv tias, Ub, kuv niam, es ua cas koj twb niam txwv txwv tas zog hais tias tsis pub Paj Qawm mus yuav Toog no es Toog lawv twb ho tuaj muab Paj Qawm zij na? Nws niam tias, Me ntxhais, dag los tiag na? Nim no tus ntxhais tias, Tiag tiag los mas niam. Nim no lawv twb tuaj zij mus tim tsev lawm es koj txiv, koj txiv neb, kuv txiv neb niam tsis paub ntag. Nim no tus leej niam teb tias, Me ntxhais, kuv yeej hnov quaj qw mus lawm tab sis kuv raws mus txog puag tod tsis pom rau twg lawm. Kuv xav tias xyov nws yuav leej twg no, koj txiv wb tawm sib sib tham no es yog mus yuav niag Toog ntawd xwb los. Nim no leej txiv tias, Koj niam, koj yuav ua cas? Leej niam tias, Ab, yog li ntawd ces me ntxhais koj nrog kuv wb mus nim no coj rov qab los. Leej txiv tias, Koj niam, tsis txhob mus los, phem thiab zoo los luag twb coj mus lawm. Txawm koj mus los yog koj tus ntxhais twb nyiam nyiam luag, koj tus ntxhais tsis rov qab los lawm ces poob ntsej poob muag xwb. Luag lub neej ces kav liam luag mus luag, lub neej tsis kawg los yog nws txoj hmoo. Yog koj tseem mus zaum no thiab ces poob ntsej poob muag li lauj. Kav liam, nws twb mus nws lawm ces tsum. Leej niam chim chim siab ces leej niam ua ib siab tsis mus, yog li ntawd lawv tuaj vij lub xo ces leej niam thiab leej txiv tsis kam txais li, thiaj mus tau tus txiv hlob tuaj ces tus txiv hlob thiaj tias, Ob, me kwv, phem thiab zoo los luag twb tuaj coj lawm ces kav tsij txais lub xo na, rau qhov peb nyob ua zej ua zos xwb tsis xav kom sib dub muag. Yog peb nyob ua zej ua zos sib dub muag ces ntshe peb yuav tsis nyob tau ua ke. Yog li ntawd tus hlob thiaj li tau txais lub xo lawm thiab teem rau lawv hais tias tsis tau sib tham txog rooj noj rooj haus, cas nej hu plig tag rov qab tuaj peb mam li sib tham los yog hais tias peb tham tag peb mam teb rau nej paub. Ob tug plig xov thiaj li rov qab lawm ces tus hlob hais rau tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm hais tias, Neb tsis txais lub xo, kuv ua hlob txais lawm na, hais rau neb paub os. Kuv xav kom neb ua hlob ua tib zoo xav tsis txhob chim. Peb ua neej nyob ua zej ua zos xav kom sib hlub, lub neej tsis kawg ntawm tej me nyuam los yog lawv lub. Neb niam txwv txwv os, tej zaum nkawd lub neej ho txawj sib hlub ne. Lawv yeej muaj xwb yuav niam hlob niam yau thiab ntau ntau poj niam kawg os, tab sis yav tag dhau los lawm xwb, tam sim no tej hluas nyias txawj xav nyias lawm. Neb tsis txhob txhawj thiab, nyias muaj nyias txoj hmoo los ua neeg. Kuv ua hlob hais li cas ces yuav li ntawd xwb nawb. Tsis txhob chim chim, phem thiab zoo los luag twb tuaj zij lawm ces los peb sib tham seb yuav noj ntxov los noj lig. Tus kwv thiaj hais rau tus hlob hais tias, Hlob, nyob ntawm koj ua hlob xav hais tias noj thaum twg ces peb noj xwb os, wb yeej yuav mloog li koj ua hlob hais. Tus hlob thiaj tias, Ua li no na, yog neb hais tias tseem yuav li kuv ua hlob hais ces tso xov mus rau lawv hais tias kuv ua hlob mam ua tus mus hais kiag rau lawv hais tias peb hnub kom lawv tuaj peb noj tshoob no na. Hais txog ntawm nqi taub hau kam noj kev haus ces peb lub zos no lawv yeej paub hais tias noj haus li cas lawm. Ces nim no niam ntxawm neb kuj lam npaj ub no tej hais tias txim nyog yog phij cuam li cas rau tej hlob los zaum no neb yuav tau phij cuam li ntawd rau nws ib yam nkaus. Txawm lub neej yuav zoo li cas los yuav tsum phij cuam kom sib npaug zos, ib tsam lwm hnub lawv sib tu siab. Tus txiv ntxawm kuj hais rau tus hlob tias, Ua li os, yog koj ho npaj tau li ntawm koj los ces koj mam mus hais lawv tso, peb mam li npaj peb hnub tuaj ces noj kiag kom tag. Tus hlob hais tag ces tus hlob thiaj mus lawm thiab thiaj tso xov mus rau nim no Toog niam Toog txiv hu ua nim no Ntsuab Hwm no hais tias, Ob, nim no twb nrog niam thiab txiv sawv daws sib tham tag lawm, peb hnub ces nej tuaj peb noj kiag nawb. Nim no kav tsij npaj kom tuaj peb noj kiag kom tag xwb, phem thiab zoo los twb sib qab ua neej lawm tsis xav muab rooj tshoob rooj kos coj los mus ncua cia. Noj tsuag tsuag yuav mus ua liaj ua teb, tab tom noj peb caug tag nrho no thiab ces yuav pib mus ua liaj ua teb, nim no nthua nroj nthua pob kws ces yuav tsis khoom los lawm. Tom qab peb hnub lawv tuaj mus ua tshoob ces leej niam chim chim rau nim no Paj Qawm. Leej niam hais rau tus me ntxhais tias, Me ntxhais, kuv nyuam qhuav hais koj tag xwb es koj txawm sis raws lawv lawm na. Paj Qawm hais tias, Niam, kuv twb ua li koj hais os, kuv yeej tsis nco qab ras hais tias lawv yuav tuaj zij kuv. Tos nco lawv twb rub kuv lawm ces kuv twb qw los koj pab tsis tau kuv. Leej niam tias, Kav liam me ntxhais, lub neej yog koj lub, kuv yeej kom koj tsum los koj yeej tsis tsum thiab lawv thiaj li tuaj ces kav tsij mus ua koj lub neej na, rau rau siab ua. Tsis txhob nim no ua dog ua dig os, koj sim ntsia txiv hlob lawv tej ntxhais los rau koj cov niam laus lawv mus ua lawv lub neej lawv tsis tig rov qab li lawm. Phem thiab zoo los rau rau siab mus ua koj lub neej, niam thiab txiv thiaj li yuav muaj chaw vam. Paj Qawm kuj teb hais tias, Ua li os, kuv mam li ua li neb hais thiab ua kom tau ib tug neeg zoo tshaj plaws. Tom qab lawv noj tshoob tag niam thiab txiv kuj pib cuam li tej niam laus tag nrho, niam hlob txiv ntxawm los lawv kuj pib cuam tau ntau kawg rau Paj Qawm mus ua neej nyob rau zaum no. Tab sis hais txog rau ntawm Paj Qawm niam mas lub siab nyias ntshai ruj rwg hais tias, Lwm hnub ntshe yus tus ntxhais lub neej yuav tsis kawg lauj. Cas cov hlob mus yuav txiv mas yus lub siab puv npo xwb, thiab nim no yus kuj tsis nco qab xav li cas, tab sis zaum no cas yus tus me ntxhais no mus yuav txiv, cas zoo nkaus nyuaj nyuaj siab ho muaj ib qho txawv txawv tas zog, ho zoo nkaus li yus ua qhov twg los tsis txheej li ne. Ab, tej zaum ntshe xav ntau dhau lawm xwb os. Tom qab nkawd mus ua neej tau li ob lub xyoos nkawd kuj muaj ib tug me nyuam lawm. Yog li ntawd nim no Tub Toog nkawd thiaj li tau hais rau niam thiab txiv tias, Ab, wb yuav tawm tsev los wb yuav nrog neb nyob ne. Leej niam thiab leej txiv hais tias, Me tub na, zaum no koj niam wb tsis pub neb tawm tsev, neb kav tsij nrog wb nyob xyoo puav. Txawm hais tias cov kwv yuav poj niam los los peb nyob ua ke ib ntus, tus twg tsis zoo ces muab tus ntawd tawm ua ntej xwb, xyov koj niam wb yuav nrog leej twg nyob. Nim no Tub Toog kuj hais rau niam thiab txiv tias, Ab, wb twb yog tus hlob ces wb tawm los mas, lwm hnub cov kwv yuav poj niam tus twg ces wb tawm, es lwm hnub yuav poj niam tag nrho lawm neb nyiam nrog leej twg nyob los mam nyob, yeej tsis lig li os niam thiab txiv. Hais li ntawd tag xwb tawm sib sib tham xwb ua cas lawv niam tais, nim no Paj Qawm niam tais thiab yawm txiv thiaj li nim no tso neeg tuaj hu lawv hais tias, Ob, niam tais yawm txiv npaj tau lawm ces nkawd los twb yug tau ib tug me nyuam lawm thiab ces kom coj nkawd tus me nyuam tuaj mus hu plig no. Yog li ntawd lawv thiaj li tau coj nkawd tus me nyuam coj mus hu plig rau tim niam tais los txog tim tsev no. Txiv yawg tias, Ob, peb los kuj muaj npua thiab ces neb kav tsij mus tos niam tais yawm txiv tuaj tis npe laus nawb. Peb Hmoob kab lim kev cai mas nim no yog yus mus yug tau me nyuam ces lawv yuav tos me nyuam hu plig. Ho yog hais tias niam tais yawm txiv tos yus me nyuam hu plig tag lawm ces yus npaj tau yuav tau tos niam thiab txiv tuaj tis lub npe laus. Yog li zaum no ces nim no Paj Qawm niam thiab txiv tuaj tis tus me vauv lub npe Toog ntawd hu ua Ntsuab Toog no lawm. Tom qab Ntsuab Toog nkawd tis npe laus tag nkawd kuj los ua lub neej muaj ob tug me nyuam ces tus kwv loj hlob los mus yuav poj niam, ces nkawd thiaj tau tawm tsev mus nyob nkawd lawm. Nkawd kuj ua tau ib nkawm niam txiv sib hlub thiab sib nkag siab, ob leeg kuj rau rau siab khwv. Tej me nyuj phij cab nees phij cuam niam txiv muab los nkawd kuj coj los tu, nim no kuj loj hlob thiab kuj vam zuj zus tuaj lawm. Thaum nkawd tawm tsev ces nim no Ntsuab Toog niam thiab txiv kuj muab tau ib niam tuab nyuj pub rau nkawd thiab nkawd kuj coj los nrog niam tais yawm txiv cov, ces nkawd kuj muaj li tsib rau tus nyuj lawm. Tshooj ntawd nkawd tawm tsev mas nkawd khwv khwv tas zog, nkawd ua liaj ua teb los kuj ua koj ntaus es tseg me ntsis noj es muag tej me nplej ib qho thiaj li yuav tau kis puav nyiaj siv, thiab nkawd thiaj li yuav tau nyiaj mus xov tus laj kab nyuj no. Yog li ntawd xyoo ntawd nkawd ua teb ntau ntau ces muaj ib co nplej muag tag thiaj yuav tau xov pom mus xov ib lub vaj nyuj rau nkawd cov nyuj nyob lawm. Nyob rau xyoo ntawd ces nim no Paj Qawm rov qab muaj ib plab dua. Nim no twb yug tau ib tug ntxhais thiab ib tug tub lawm tab sis rov qab muaj ib plab dua ces xyoo ntawd tus poj niam muaj me nyuam khwv khwv los nim no tus txiv hlub hlub kawg los tsis pom qab yuav ua cas ces nim no khwv khwv txog txoj xyoo kuj los yug me nyuam lawm thiab. Kuj zaum no ces kuj muaj hmoo rov qab yug tau ib tug me tub ntxiv. Ces nyob rau xyoo ntawd ces los nyob puv hli tej tag ces rov qab mus nrog tus txiv ua los tus txiv kuj hlub hlub cov niam tub kawg. Yuav ua dab tsi los tus txiv kuj nug tus leej niam thiab hais tias peb yuav ua cas peb lub neej thiaj yuav tsheej. Kuv hais rau nej hais tias peb ua niam txiv nyob, niam txawj hais los txiv txawj mloog, txiv txawj hais los niam txawj yoog, ces lub neej tawm sib dub muag me ntsis los yeej nyob tau ua ke. Ho yog peb ua niam txiv nyob es koj los heev hlo kuv los heev hlo, koj xav kom koj yeej kuv xav kom kuv yeej, ces peb lub neej yeej yuav tawg xwb thiaj li yuav tag. Sim neej no swb kiag qhov hais tias koj los txawj hais kuv los txawj mloog. Koj hais tsis yog los kuv kuj qhia koj, kuv hais tsis yog los koj kuj ntuas kuv. Nkawd niam txiv no thiaj li yuav tau ib nkawd niam txiv nyob mus kom tag ib sim neej. Thiab luag tus txiv txawj xav, tus txiv hais tias phem thiab zoo los yuav hlub tus poj niam, ho tus poj niam tias phem thiab zoo los sib qaws tau lawm wb yuav sib hlub vim wb muaj tub muaj ki tsis txav cia ua ntsuag. Ho ib txhia niam txiv mas tus txiv tham tham hluas nkauj, ib txhia mas tus niam ho tham nyiag tham hluas nraug. Yog li ntawd tsis paub hais tias yog vim li cas peb ua neej nyob tus lub siab coj li cas los yeej muaj. Tab sis hais los txog rau nkawd niam txiv Ntsuab Toog no nkawd los ua tau ib nrab neej muaj peb tug me nyuam lawm los tus txiv kuj tseem hlub hlub tus niam. Tus txiv kuj tsis tau cem kuj tsis tau ntaus, hais li cas los kuj maj mam sib hais. Txawm hais tias muaj tej hnub sib dub muag me ntsis los vim yog tej me tub me nyuam thiab txoj me kev khwv noj khwv haus, es koj thiaj li ib niag dub muag kuv thiaj ib niag txias muag los yeej tsis ua cas, ib ob hnub ces me tub me nyuam coob coob thiab ces poog pog twb rov qab zoo li qub lawm. Nyob rau xyoo txuas ntxiv tom ntej ntawd ces nim no muaj ib tug hu ua Maiv Lug no nyob rau hauv lub zos, lawv lub zos thiab ho mus yuav ib tug txiv mus muaj li plaub tug me nyuam lawm. Tab sis thaum nws mus yuav nws tus txiv muaj tau plaub tug me nyuam ntawd ces nws mus tham hluas nraug, ces nim no nws thiaj li los muab nws tus txiv hauv tsev tua tuag hais tias nim no yog tham tau tus hluas nraug lawm zaum no tus txiv paub lawm ces yog tsis tua tus txiv ces yuav muaj teeb meem xwb. Tus Maiv Lug ntawd thiaj li tau muab nws tus txiv tua tuag lawm. Txog thaum kawg ces kwv tij kuj tau paub tias zaum no lawv tus tub tuag mas vim yog tus nyab tua, tua mas tua kom tus txiv tuag es tus nyab yuav mus yuav tus hluas nraug ntawd. Maiv Lug xav tsis txog hais tias yog yus tsis yuav luag lawm ces nrauj xwb es mam yuav yus tus hluas nraug. Tab sis nws ho xav tau hais tias zaum no nws tus txiv pom nws lawm ces nws yuav muab tus txiv ntawd tua kiag kom tuag kiag, teeb meem thiaj li yuav tag. Tej tsis ntsha, nim no teb ntsha chaw no, tab sis txog thaum kawg los txawm ntsha qub qees. Tom qab Maiv Lug muab tus txiv tua tuag tag ces nim no muab Maiv Lug nkawd mus nyob txim, tawm rov qab los ces kwv tij thiaj tsis yuav Maiv Lug lawm. Hais txog ntawm plaub tug me nyuam ces lawv cov kwv tij tsis muab rau Maiv Lug ces Maiv Lug tawm tom nim no tsev rau txim los ces cia li los nrog niam tais yawm txiv nyob lawm xwb. Niam tais yawm txiv tsis yuav los tsis pom qab ua cas, yog yus tus ntxhais yus yug lawm tsis muaj lub chaw mus ces ntshe yuav tau los nrog yus nyob. Thaum Maiv Lug los nrog lawv nyob ces tej nyab tej nus tej niam tej txiv tsis yuav li los tsis pom qab ua cas. Nim no niam thiab txiv coj los nrog niam thiab txiv nyob los tus tub tus nyab tsis kam yuav ces thiaj hais rau niam thiab txiv hais tias, Ab, niag muam rhuav plhus ntawm koj ces cia ua ib lub tsev nws nyob nws, nws khwv nws noj nws. Yog li ntawd lawv thiaj li tau cov nus, nim no tag nrho cov nus thiaj li tau txiav txim siab ua ib lub khaub tsev rau Maiv Lug nyob Maiv Lug lawm, kom Maiv Lug xav noj los Maiv Lug mus khwv, tsis xav noj los kuj nyob tsis ua li cas. Hais txog txoj kev khwv noj khwv haus ces yog nws tsis ua ces nws tsis tau noj xwb. Maiv Lug hais rau niam thiab txiv tias, Zaum no kuv tawm txim los txog lawm ces kuv thov neb zaj dub txim rau kuv nawb es mus coj cov me nyuam rov qab los. Niam thiab txiv hais rau Maiv Luag tias thaum koj mus nyob txim thiab teeb meem peb sib tham twb tham tag lawm, koj cov kwv tij tsis pub cov me nyuam los rau koj ib qho li. Vim rau qhov lawv yug tau plaub tug tub ces nim no lawv yuav tag nrho lawv tsis pub rau koj li na. Me ntxhais, yus muaj plab es yus mam li yug los mas kav liam os, lawv tsis pub los rov qab los nrog peb nyob. Tab sis kuv ua niam hais rau koj hais tias kom koj tsis txhob coj li koj lub siab qub lawm. Niaj hnub nim no luag yog xav yuav koj los nim no koj niam muab koj tus me txiv tua tuag kiag lawm. Ho peb yuav kom koj mus yuav koj tus me hluas nraug los koj tus me hluas nraug hais tias koj twb tua koj tus txiv tuag lawm ces koj tus hluas nraug los ho tsis kam yuav koj thiab. Tam sim no ces kav tsij ua siab ntuj ntev thiab coj lub siab zoo seb puas muaj paj dob yeej ntshai koj mam mus yuav txiv os. Maiv Luj kuj teb rau niam thiab txiv tias ua li os, twb yog kuv ris kuv lub siab phem tua kuv tus txiv tuag, tsis xav txog hais tias txoj kev me kev hlub yuav los npog tau yus lub qhov muag es yus yuav ua tua tau yus tus txiv no. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv mam li xav los txog mas tu siab tshaj, cas yus tsis hlub yus tus txiv twj ywm xwb. Leej niam hais rau tus me ntxhais tias sim neej no ces peb poob koob poob npe rau koj ib leeg tag nrho lawm, mam los ua tug neeg zoo los yuav tsis lig rau koj lawm os me ntxhais, kav tsij ua neeg zoo mus nawb. Txij kiag thaum ntawd Maiv Luj thiaj los nyob Maiv Luj lub tsev lawm mas cov niag txiv neej nyob hauv lub zos hauv hais tias niag Maiv Luj ntawd yooj yooj yim no mas lawv sib tw tuaj mus tham thiab deev Maiv Luj. Tom qab nim no lawv twb tw tuaj tham Maiv Luj mas cov niam txiv mas sib ceg, ua yau sib ntaus lub neej tawg tag los kho rov qab los sib hlub lawm los nim no yeej tsis xav sib hlub li, rau qhov hais tias tham tham niag Maiv Luj ntawd ces cov niam tsev lub siab ntev tsis tau. Tag nrho sawv daws thiaj tuaj hais rau nim no Maiv Luj niam thiab txiv tej nyab tej nuas tias ub, thov nej hais neb tus ntxhais thiab lauj. Peb tej txiv nim no tuaj tham thiab twb yog tim peb tej txiv thiab ho tuaj tham thiab, neb tus ntxhais los ho hais zoo zoo rau ces tuaj txog rov qab mus txog tim tsev ces peb sib sib ceg, tej tug lub neej kuj sib nrauj tag lawm, tej tug kuj kho kuj rov qab los nyob ua ke. Es thov nej hais neb tus ntxhais thiab. Yog li ntawd lawv thiaj cem Maiv Luj hais tias kom txij hnub no lawm tod Maiv Luj txhob tham luag tej txiv los Maiv Luj hais tias ab, lawv tuaj lawv tuaj txog ces kuj tham xwb. Leej niam hais rau Maiv Luj tias me ntxhais, koj twb ev koj txoj me kev npam tsis tau txaus los cas koj tseem yuav los ev ntxiv thiab. Nim no Maiv Luj hais tias ab, kuv twb yog ib tug neeg tsis muaj txiv ces leej twg tuaj tham ces kuj tham xwb los mas. Leej twg tsis pub leej twg tus txiv tuaj tham kuv ces kuj muab khi cia xwb. Leej niam tias me ntxhais, koj mas thiaj tawv tiag tiag lauj, tos koj ho tua tos koj niag txiv os. Nim no txawm luag tuaj tham yus los nim no yus kuj hais tias nej twb muaj poj niam lawm txhob tuaj tham kuv, yus tsis tham ces luag yeej tsis tuaj na. Yus pom luag dua kev zoo li yav tag dhau los kuv twb nrog koj ua ke lawm. Pom luag txoj txiv neej dua kev mas koj twb hais lus ua ntej rau luag thiab koj hais lus zoo rau luag ne. Luag lub neej tim tsev luag poj niam me nyuam hais tsis tau lus zoo rau luag los luag rau rau siab khwv luag lub neej. Luag tsis muaj siab hais lus zoo rau luag tus txiv ces koj hais lus zoo ces lawv kuj quaj quav xwb. Koj sim ntsia twb muaj ob nkawd niam txiv sib nrauj tag twb yog vim koj ne. Nim no lawv sib nrauj tag ces lawv kuj nim no ho tsis kam yuav koj thiab. Es kuv thiaj xav hais tias rhuav plhu dhau lawm ces koj tua vauv tuag xwb, peb twb poob ntsej poob muag txaus lawm, zaum no koj tseem los ua no thiab ces haj yam poob ntsej poob muag me ntxhais. Maiv Luj hais rau Maiv Luj niam tias ab, yus tsis muaj txiv khwv nyiaj lawm ces tsis ntxiv nyiaj siv xwb los as. Leej niam thiab leej txiv cem cem Maiv Luj hais tias yus twb muaj tes muaj taw yus tsis mus khwv nyiaj yuav ntxias luag tej lub neej kom tawg tag. Koj los nyob peb lub zos no twb tsis tau ib lub xyoos no na, es lawv cov niam txiv lub neej twb tawg rau koj ob nkawm niam txiv lawm na me ntxhais. Rhuav plhu dhau li os, xyov yuav ua cas lauj. Tej nyab tej nus los cem cem Maiv Luj los Maiv Luj ua dev leg, Maiv Luj tsis quav ntsej leej twg. Yog li ntawd nyob rau xyoo ntawd ces nim no Ntsuab Toog thiaj nim no hais rau cov txiv neej hais tias, Ub yog, nej mus tham tham nws nej lub neej tawg tag. Nim no txhob mus tham tham thiab los mas, tham nws los tsuas tham ib vuag dhau xwb es kuj los hlub yus tus pem tsev no los as. Lawv thiaj hais rau Ntsuab Toog hais tias, Koj sim mas koj thiaj li yuav paub os. Ntsuab Toog hais tias, Tus neeg zoo li kuv no tseem mus tham nws los kuv yeej tsis quav quav li os. Txij li thaum ntawd los lawv thiaj li coj Ntsuab Toog mus tham Maiv Lug. Maiv Lug pib hais lus zoo thiab qab zib rau Ntsuab Toog vim Maiv Lug paub hais tias Ntsuab Toog lub neej khov thiab zoo kawg li lawm. Ob yog, Ntsuab Toog niam ka ka theeb os, Maiv Lug hais ob lo lus zoo rau Ntsuab Toog thiab khawm nkawm Ntsuab Toog, hnia kiag Ntsuab Toog tej me qhov ncauj, plhws zog Ntsuab Toog xwb ces Ntsuab Toog qaug quav li lawm lauj. Ntsuab Toog yuav mus txhua txhua hmo, nim no tej phooj ywg hais rau Ntsuab Toog tias, Ua, koj twb nim cem cem peb ne, cas zaum no koj tau mus yaim nim no Maiv Lug lub qhov qua tag mas koj lub siab nyob tsis tus li lawm os. Nim no Ntsuab Toog tias, Ua, hais lus zoo tag npaum ntawd los txog tim tsev poj niam yws yws li ces kuj mus lawm xwb. Nim no cov txiv neej hauv zos thiaj hais rau Ntsuab Toog tias, Ne, peb twb hais li ntawd rau koj mas koj nim cem cem peb, koj hais tias txawm nws hais lus zoo zoo txawj nkag kiag los koj yeej tsis nim no tig qhov quav rau nws no ne. Cas peb twb ho nim no mus tham nws hais zoo npaum ntawd rau peb, tab sis peb kuj tseem los hlub tom peb tej poj niam, ho koj ces xyov ho txog thaum kawg puas yuav hlub tau lauj. Ntsuab Toog tias, Ob lwm nyuaj coj kiag mus ua niam yau xwb ces lub neej tiav los mas. Yog li ntawd txij kiag thaum ntawd ces Ntsuab Toog mus txhua txhua hmo lawm, nim no Maiv Lug los zoo siab nto tos Ntsuab Toog txhua hmo. Paj Qawm thiaj hais rau nim no Ntsuab Toog hais tias, Ntsuab Toog, cas ntu no koj ploj luaj, koj mus dab tsi na? Ntsuab Toog hais tias, Mus xyuas kwv xyuas tij xyuas phooj xyuas ywg ib niag pliag los xwb los mas, cas lub siab me luaj. Nim no Paj Qawm thiaj hais rau Ntsuab Toog hais tias, Wb twb ua neej laus tag li no, kuv yeej paub mas, qhov koj mus no koj mus tham niag Maiv Lug puas yog? Ntsuab Toog tias, Leej twg nrim hais rau koj tias kuv mus tham Maiv Lug na? Nim no Paj Qawm hais rau Ntsuab Toog tias, Pas tag kuv los tus me khawv khawv Maiv Lug zaum rau ntawm qhov rooj ntawd yog leej twg na? Koj tsis pom kuv los es koj rau rau siab khawm hluas nkauj ne. Thaum ntawd ces nim no Ntsuab Toog tsis teb nim no Paj Qawm ib los li lawm, Ntsuab Toog nkag twj ywm rau hauv tsev. Nim no Paj Qawm hais tias, Tam sim no kuv hais tau qhov tseeb tawm los ces koj ho tsis teb kuv lawm los? Koj twb nim tawv tawv tas zog, nim no kuv nug koj ib los los koj nim cem kuv, ua cas tsis teb kom kawg? Txij kiag hnub ntawd los ces Ntsuab Toog mus tas li xwb, nim no Paj Qawm hais tsis laib li lawm. Paj Qawm kuj mus hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, niaj hnub nim no Ntsuab Toog mus tham rawv niag Maiv Lug xwb es neb pab kuv hais os. Yog neb tsis hais ces ntshe lub neej yuav tawg. Leej niam leej txiv tuaj hais nim no Ntsuab Toog los Ntsuab Toog tsis yuav li, Ntsuab Toog ua Ntsuab Toog zaj xwb. Hais rau niam thiab txiv hais tias, Neb tsis txhob tuaj hais kuv lawm na, lub neej yog kuv lub xwb. Kuv los txog hauv ces neb tus nyab tsis cem kuv li, kuv mus txog nrad mas luag hais lus zoo zoo rau kuv ces ntshe kuv yuav mus yuav los ua niam yau lauj niam thiab txiv. Leej txiv thiaj hais rau Ntsuab Toog tias, Me tub, thaum ub kuv twb hais rau koj lawm hais tias lawv tsis pub me nyab yuav koj. Kuv hais tias yog koj yuav hlub me nyab txog hnub kawg peb mam zij, tab sis koj hais tias nim no koj yeej yuav hlub kom txog hnub kawg, tam sim no koj ho mus tiv hluas nkauj lawm. Ces nim no yus yog ib tug txiv neej yawg hais tau luag twg yuav tsum ua kom tau los ntawd me. Nim no Ntsuab Toog hais rau nws txiv tias, Ua, yog txiv, ua txiv neej yawg nyob xav kom tau coob leej ntau tus xwb, yuav niam yau yeej tsis ua li cas li os. Lawv hais tsis tau Ntsuab Toog lawm ces Maiv Lug quaj quaj, Maiv Lug thiaj li hais rau Ntsuab Toog hais tias, Ntsuab Toog, koj twb cog lus rau kuv lawm tias phem thiab zoo los koj yuav hlub kuv no, cas niaj hnub nim no koj mus tham hluas nkauj lawm? Txij kiag thaum ntawd los ces Ntsuab Toog chim chim thiab npau npau taws rau Maiv Lug ces nim no Paj Qawm ces Ntsuab Toog cem cem Paj Qawm thiab mus ua ib qho dab tsi los los tsis pab Paj Qawm li lawm. Ho mus nrog Maiv Lug nyob txhua hnub txhua hmo lawm xwb, tsis los txog pem tsev. Nim no mus tshooj li ib ob hmo mam li los txog pem tsev los los cem cem Paj Qawm tas zog. Nim no Paj Qawm hais tias, Nim no Ntsuab Toog, kuv ntxov paub hais tias koj lub siab phem thiab lim hiam no, thaum koj nyuam qhuav coj kuv los ntshe kuv yuav khiav mus zoo dua. Thaum ub kuv niam niam tsis pub kuv yuav koj, kuv twb txiav txim siab tias tsis yuav koj no has, koj niam tuaj zij kom tau kuv los ua koj tug, kuv xav tias ntshe koj yuav hlub kuv na, cas koj tsis hlub os? Ntsuab Toog thiaj hais rau Paj Qawm tias, Koj ces tsuas zoo thaum peb tag kis xwb, twb yog kuv hlub koj kawg es thiaj hnub nim no thiaj li tsis cem tsis ntaus koj. Nim no txij hnub no lawm tod koj, yog hais tias koj tsis xav mag kuv tej nrig ncaws taw ces koj tsis txhob nim no hais kuv lawm nawb. Paj Qawm hais tias, Koj tseem yog kuv tus txiv ces kuv yeej yuav hais koj. Yog hais li ntawd koj kuj sau nra mus thawj kiag koj tus hluas nkauj es txhob los nrog peb cov niam tub nyob lawm. Ntsuab Toog hais tias, Lub tsev no yog kuv lub xwb, kuv yuav los los kuv los kuv, kuv yuav mus los kuv mus kuv. Txij kiag hnub ntawd los ces Paj Qawm hais tsis tau Ntsuab Toog ib los li lawm, liaj teb los tsis pab nim no tus poj niam uas me tub me nyuam los tsis pab tus poj niam tus. Yog li ntawd nim no Paj Qawm thiaj xav lawm tias, Ub, siab phem thiab lim hiam luaj ntawd tsis txhob cia muaj me nyuam lawm. Kuv yuav ua li cas kuv thiaj li tsis muaj me nyuam lawm ne? Nim no niag ntsej muag siab phem thiab lim hiam ntawd nws xav ua yus ces nws los txog yus tsis pub nws ua los nws yeej yuav ua kom tau yus. Yog hais tias lub neej yuav mus tsis kawg ces txhob yug me nyuam ntxiv lawm. Nim no Paj Qawm thiaj li tau mus qhia rau niam thiab txiv hais tias, Niam, tau ib ntus los no koj tus me vauv mus tham rau niag Maiv Luag lawm es nim no wb lub neej sib tsav sib ceg xwb, kuv hais tsis tau ib los li, kuv hais thaum twg ces muab kuv ntaus thiab kuv ncaws, koj sim ntsia seb kuv tej no tawm doog nyob twm to twb tsis tau zoo tiag. Leej niam tias, Me ntxhais, thaum ub kuv twb hais koj lawm ne, koj tsis mloog kuv hais, niaj hnub nim no seb zoo li no lawm tiag. Paj Qawm quaj quaj, Paj Qawm tias, Niam, kuv yeej tsis ua li koj hais kawg, tab sis lawv tuaj zij kuv lawm xwb es thiaj zoo no, tsis pom qab yuav ua cas lawm. Leej niam thiaj hais rau tus me ntxhais tias, Yog li txij hnub ntawm tod, yus tseem yog luag tus poj niam, tsis pub luag ua los yuav txhaum luag thiab, ces koj txhob pub vauv koj nrhiav tshuaj los noj es kom txhob muaj me nyuam es txhob yug ntxiv lawm na, ib tsam nej lub neej tsis kawg tsis muaj leej twg hlub nej tej me nyuam. Yog li ntawd nim no Paj Qawm thiaj teb rau nws niam tias, Ua li os kuv niam, tam sim no los kuv twb muaj peb tug lawm, lub neej yuav tsis kawg, kuv yeej paub hais tias tsis kawg xwb, es yuav ua li cas ne? Tus nyab thiaj hais rau Paj Qawm tias, Phauj, twb muaj ib co tshuaj noj, kuv mam li mus yuav los rau koj noj na, koj noj kom nim no koj txhob muaj me nyuam, ib hlis koj noj ib ntsia na, es kom koj txhob muaj tau me nyuam, ib tsam koj me nyuam ces txog thaum kawg me nyuam coob coob ces txom txom nyem, yog laus tsis hlub koj. Tus nyab thiaj yuav tau ib co tshuaj tuaj rau nim no Paj Qawm noj los kuj tsis haum thiab. Yog li ntawd tus nyab thiaj tias, Yog li ntawd ces xa ib koob kav peb hlis. Thaum ntawd tus nyab thiaj li yuav tau ib co tshuaj tuaj rau nim no tus phauj ntawd coj mus xav ib koob kom nim no kav peb hlis. Tab sis nkawd tsis txawj xav ces kuj mus nyob rau nim no tej niag tsev kho mob me me nyob rau ntawm tej lawv lub zos ntawd kuj muaj ib niag tsev kho mob me me ces kuj mus rau kom lawv xav kom tsis txhob muaj tau me nyuam. Yog li ntawd Paj Qawm thiaj li tau mus xav cov tshuaj ntawd txhua txhua lub hli, peb lub hli twg yuav tsum tau mus xav ib koob kom tsis txhob muaj me nyuam. Vim rau qhov ib tsam muaj los lub neej tsis kawg ces me nyuam yuav tau ua ntsuag. Txij kiag thaum ntawd los ces niam thiab txiv hais tias tsis zoo rov qab los los nim no Ntsuab Toog tsis kam. Ntsuab Toog hais tias, Txiaj thiab tuag los kuv twb yuav tau koj los lawm mas kuv yeej tsim koj kom txaus txaus tas zog, kuv yeej tsis pub koj mus nrog koj niam koj txiv nyob li. Paj Qawm yuav rov qab los nim no Paj Qawm tej me nyuam yuav tau ua ntsuag, txawm yuav mus los yeej yuav tuag ces nim no ua ib siab uv lam nyob seb yuav zoo li cas. Tej niam tej txiv tej kwv tej tij hais nim no Ntsuab Toog nkawd ib niam txiv lub neej los tau plaub tsib zaug lawm. Hais npaum twg los hais tsis tau nim no Ntsuab Toog thiab nkawd lub neej rov qab zos zoo li qub. Niam thiab txiv hais rau Ntsuab Toog hais tias, Peb kho neb tag npaum no koj tsis rov qab los lawm ces tag kev cia siab ntawm wb ua niam ua txiv lawm. Wb mas khuv xim wb tus nyab xwb os. Nim no Ntsuab Toog hais tias, Neb khuv xim ces neb kuj mus nrog nrog nyob xwb, thiab kuv twb tsis tau hais rau neb hais tias kuv yuav nrauj no ne. Nim no yog nws twb hais rau kuv nrauj ntau lwm los tab sis kuv hais rau nws tias yog hnub twg nws nrauj kuv ces hnub ntawd nws yog nws hnub tuag lawm. Nws yeej mus tsis tau li os, cov neb niam ua niam ua txiv niam txhawb cas nws mus luaj na lawv yeej tsis mus li. Nim no leej niam leej txiv kuj hais rau nim no Ntsuab Toog hais tias, Yog pes tsawg koj yuav los ua koj tus niam yau ces kuj coj kiag los xwb los as. Ntsuab Toog kuj hais tias nws tsis kam los thiab ne, nws hais tias hnub twg yog niam loj tsis nyob lawm no nws mam li los. Leej niam leej txiv chim chim kuj hais rau tus tub tias, Koj kuj muab kiag tus nyab hlob nrauj kiag mus yuav kiag los los mas. Txawm nyob los koj tsis hlub, koj niaj hnub los tsim los ntaus me nyab hlob xwb, tej neej tsa niaj hnub tuaj saib tuaj xyuas lauj. Peb ces neej tsa peb sib tham tag li lawm, nim no lawv hlub lawv tus ntxhais heev. Ntsuab Toog hais tias, Kuv yeej tsis tso mus yooj yim li, kuv tsis tsim kom txaus nkaus hnub twg tso kuv mam li tso nws mus. Thaum twg kuv tso nws mus los kuv lub siab yeej tsim kom nqig kuv mam li tso nws mus. Niam thiab txiv hais tias, Me tub, cas yuav yug tau koj lub siab phem thiab lim hiam ua luaj, tsis yuav luag los kuj tso luag mus los as. Nim no nws mus nws zoo tshaj qhov koj muab nws tsim na. Ntsuab Toog hais tias, Tos kuv ho tsim nws los kuv yuav tsim pauj thaum ub nws niam tsis pub nws yuav kuv hais tias peb yog neeg phem, ces zaum no kuv yuav ua kom tau neeg phem tsim nws kom txaus txaus tso ho. Leej niam leej txiv quaj qaws thiab hais rau tus tub hais tias, Nim no koj tsis yuav ces rov qab tso nyab mus xwb na, tsis txhob ntaus ncaws nyab lawm. Niaj hnub nim no koj mus los txog koj tsis pab nyab ua liaj ua teb, tsis pab nyab ua ib yam dab tsi, koj los txog nyab tsis hais koj ib los los koj yeej yuav tau los ntaus ncaws nyab tas li xwb. Tsis pom qab hais koj li los me tub, cas yuav rhuav koj ua luaj. Nim no Ntsuab Tooj hais tias lub neej yog kuv lub xwb, nej tsis txhob hais kuv lawm, hnub no lawm tod leej twg hais ces leej twg yuav tuag ntej. Hawv qees xwb mas tej niam tej txiv los ntshai. Nim no tus poj niam los kuj ntshai, niam thiab txiv hais tias me ntxhais Paj Qawv, yog vauv tsis hlub koj lawm ces tuaj nrog wb nyob. Tus ntxhais tias niam, kuv yuav tuaj nyob tsis tau, kuv tuaj los kuv yuav tuag. Kuv lam nyob es txoj sia yuav ntev zog vim kuv tsis tau xav tuag thiab kuv tseem hlub hlub kuv tej me nyuam. Ob niam thiab txiv tej nyab tej nus quaj qw tias me muam, koj txoj peev phem ua luaj, yuav tuag los yuav tuag ib zaug, tsis tuag los yuav tuag ib zaug, koj yuav ua cas? Paj Qawv quaj qw los Paj Qawv tias kav liam, niaj hnub nim no los txog tim tsev yus tsis hais ib los los muab yus ntaus ib zaug. Yog yus hais thiab ces haj yam yuav mag ntaus ces yeej tsis hais li lawm, kuv khwv tau li cas los kuv pab niam tub lam noj li ntawd. Ces nyob rau xyoo ntawd ces nim no Maiv Lug thiab nim no Ntsuab Toog nkawd sib tham lawm hais tias nim no Maiv Lug mas yeej kom Ntsuab Toog nrauj kom tau nim no tus niam loj tawm xwb, tab sis mas Ntsuab Toog ho tsis kam nrauj. Yog li ntawd Maiv Lug ho tsis kam mus nrog Ntsuab Toog nyob thiab. Nim no Ntsuab Toog hais tias phem thiab zoo los yuav tsis nrauj nws, yuav tsis tso nws rov qab mus nrog neej tsa nyob, thiab tsis xav kom nws muaj dua ib lub neej. Ntsuab Toog khib mas khib qhov tias tus poj niam coj tau lub siab zoo heev thiab nim no nquag heev. Yog tus poj niam poob rau luag lwm tus txhais tes lawm ces lub neej yuav sawv ces Ntsuab Toog yuav tsis kam tus poj niam mus. Yog li nkawd thiaj tua tswv yim hais tias nim no cia nkawd muab tus poj niam los kom tuag los Ntsuab Toog tias xyov los li cas thiaj li yuav tuag tiag. Ntsuab Toog twb nrhiav tswv yim lom los tau ob peb hnub los lom tsis tau li, yog li ntawd Maiv Lug nkawd thiaj npaj siab lawm hais tias koj tus poj niam mus ua teb nyob qhov twg? Ntsuab Toog tias niaj hnub mus ua teb nplej nyob rau nrad xwb tiag. Yog li ntawd ces kuj mus muab nws dai kiag caj pas kom nws tuag xwb ces tag lawm mas wb mam li sib qab hauv neej. Nkawd sib tham zoo zoo li ntawd. Ob yawm mus yawm caj pas los kuj tsis khwv thiab, yog li ntawd Maiv Lug thiab Ntsuab Toog nkawd thiaj sib tham lawm hais tias yog zoo li no ces nim no cia nkawd muab phom mus tua kom tuag tso nkawd mam li coj mus dai caj pas. Yog hais tias nkawd tua nws tsis tuag es nkawd cia li muab nws zam caj pas ces ntshe nws lub ntsej muag qhov muag yuav ntsia ntsoov nkawd ces ntshe txog thaum kawg ib tsam nkawd ho tau ris txoj me kev npam nyob rau zaum no hais tias yog nkawd ua phem rau nws, es cia nkawd muab rab phom tua kom nws tuag tso nkawd mam coj mus dai vias xwb ces nws tsis paub tias yog leej twg tua nws no. Nkawd kuj xav tau lub tswv yim thiab qia qia li ntawd, yog li ntawd hnub ntawd ces nim no nkawd thiaj li npaj siab lawv nim no Paj Qawm tej qab mus rau nram teb, ho cov peb tug me nyuam mas kuj nyob pem tsev no nrog niam pog lawm. Paj Qawm niaj hnub mus ua teb, yog li ntawd Ntsuab Toog nkawd thiaj li maj mam nyas mus txog nram teb ces Ntsuab Toog thiaj rog ib phom rau nim no Paj Qawm vau hlo. Paj Qawm quaj tias, Ab, leej twg siab phem luaj cas tua kuv lawm os, leej twg nyob ze no thov pab kuv los. Nim no cov neeg ua liaj ua teb ntawd kuj nyob ib niag koog deb tsawv ntawd, lawv kuj hnov suab phom nrov tab sis kuj tsis hnov lub suab qw li cas, vim nws qw tsis tau nrov ces lawv kuj tsis hnov, nyias ua nyias teb rau rau siab khoov nyo nris rau hauv av lawm xwb ces lawv tsis hnov nws lub suab qw. Yog li ntawd nim no Ntsuab Toog thiab Maiv Lug nkawd mus txog ntua tod, Paj Qawm kuj tsis tau tuag ces Ntsuab Toog rov qab loo ib phom ntxiv rau Paj Qawm los Paj Qawm tsis tau tuag thiab. Nkawd, Maiv Lug thiaj rho nim no tus qw los ib qw rau ntawm nim no Paj Qawm lub taub hau ces o, Paj Qawm tuag kiag ntawd lawm lauj. Yog li ntawd nim no Ntsuab Toog thiab nim no Maiv Lug nkawd thiaj xav lawm tias zoo li no ces wb coj mus faus los yuav tsis tau na. Wb txwm cia lub cev rau lawv pom es wb muab txoj hlua dai caj pas coj mus dai tau tom ntug teb es muaj ib hnub twg ces txawm lwj tag lawm los sawv daws pom tias nws dai tuag, ho tsis tau lwj los leej twg pom tias nws dai tuag xwb. Nkawd xav tau li no nkawd thiaj li muab txoj hlua nim no dai Paj Qawm lub caj dab coj mus dai tau tom tus ntoo. Nim qhov nkawd nim qhov los ploj ntais ib pliag zoj ntev loo hais tias txog ntua pem tsev no lawm xwb cas muaj ib tug txiv neej muaj hmoo luaj ho zov hav zoov los txog nyob rau ntawd ces ho pom nim no Ntsuab Toog tus poj niam dai tuag nyob rau ntawd ces nws ntsia ntsia nws tias, Ub, leej twg dai tuag ne? Vim rau qhov muaj ob tug txiv neej diam ces nkawd kuj tsis nco qab ntshai, nkawd kuj mus xauj ze na ua cas yog Ntsuab Toog tus poj niam. Nkawd rov qab los txog pem tsev no nkawd hais rau Ntsuab Toog hais tias, Ub, yawg, koj tus poj niam dai tuag nram teb os. Ntsuab Toog tias, Ub, nej hais dag los hais tiag na? Nim no ob tug txiv neej hais tias, Ub, hlob, tiag tiag li os, wb yeej tsis dag koj li, twb yog wb mus zov hav zoov los txog na pom dai tuag tim ntug teb, wb mus saib yog koj niam hlob tiag tiag lawm wb thiaj los hais koj xwb os. Ntsuab Toog thiaj li mus hais niam thiab txiv, hais kwv hais tij, hais neej hais tsav tias nim no tus poj niam daim tuag nyob rau tim ntug teb lawm es kom sawv daws mus coj los no. Yog li ntawd mus txog nrad ces lawv thiaj li mus txiav tau txoj hlua ces muab nim no Paj Qawm kwv los txog rau pem tsev no. Lawv kuj tsis nco qab ras hais tias ntshe yog nim no tus txiv thiab tus txiv tus hluas nkauj pem tua. Nim no zaum ntawd mas tus txiv tsis quaj ib suab li, tsuas yog luag nyuj nyav xwb. Niam pog thiab txiv yawg los xav hais tias, niam tais yawm txiv los xav hais tias zaum no tos nim no tus nyab ho tuag los ntshe tus tub tsis hlub es tus tub tsis tsim thiaj li tuag. Leej niam quaj quaj, Paj Qawm niam quaj quaj, Paj Qawm niam tias, me ntxhais, cas koj yuav tuag koj tsis tuaj qhia rau niam? Tos koj niam hais rau niam hais tias nyob los yuav tuag, tuaj los yuav tuag, zaum no kuv tus me ntxhais tsis tsim siab dai hlua tuag kiag li lawm ntag. Nim no cas tus vauv no sib phem thiab lim hiam ua luaj es yuav tsis tsim kuv tus ntxhais tuag kuv. Vauv, cas koj tsis hlub kuv tus ntxhais? Kuv twb hais tias kom koj tso tuaj los koj tsis kam kuv tus ntxhais tias kuv tus ntxhais tuaj los yeej yuav tuag, nyob los yeej yuav tuag. Es no ua ib siab tuag lawm koj lub siab nqig lawm los as? Los tus Ntsuab Toog ntawd yeej tsis teb niam tais yawm txiv ib los li. Zej zog mas nroo luj lawm tias sim neej no kuv txim nej tus neeg dhau lawm, nej tus ntxhais kuj yog ib tug ntxhais nquag nquag, yog niag vauv tsis yuav no lam nrauj los muaj poj dab zuj ntog ntshe lub neej yuav tsheej. Niam tais thiaj teb ntua tias txawm yog peb tus ntxhais zoo zoo es ntshai ib tsam los nrog peb nyob es lwm tus yuav lub neej zoo khib khib nws yuav tuag nws thiaj li muab tus ntxhais no tsim tuag kuv. Zej zog tuaj saib mas tus twg tus kuv txim thiab nim no tej kwv tej tij los cem cem Ntsuab Toog, Ntsuab Toog tsis teb los li. Ntsuab Toog tsuas tias yog kuv tua mas nej thiaj cem kuv, nws dai nws hlua tuag xwb nej cem kuv ua tus dab tsi? Nim no tej niam tej txiv sawv daws cem tawv tees kis rau Ntsuab Toog hais tias vim lub siab phem thiab lim hiam es mus tham hluas nkauj los tsis tsim tus poj niam tuag kuv. Tsis tag li ntawd niaj hnub nim no koj tej nim no me nrig me ncaws taw ncaws tus nyab mas tej no tseem nroog twb tsis tau zoo thiab tseem ua kiav puab. Niam tais chim chim tag, niam tais quaj quaj tag, niam tais thiaj li tau nyob cov dab laug thiaj li tau mus rhaub ib co dej kom sov sov hais tias sim neej no tus ntxhais twb tuag lawm ces ntshe xyov tuag ntev los tuag luv lawm. Yog li ntawd thiaj nug niam pog thiaj tias, ab, tag kis no nyab niam qhov mus nram teb xwb, ntshe nyab niam qhov tuag xwb os. Nim no cov neej tsa cov kwv tij tsis hais li cas, tab sis cov neej tsa thiab niam thiab txiv thiab cov dab laug kuj tuaj muab lawv tus muam nim no ntxuav ib lwm kom du lug tso mam li tu zam. Thaum ntawd mas yeej txhav tag li lawm los maj mam ntxuav. Yog li ntawd lawv muab nws cov khaub ncaws hle tag nrho lawm ces lawv muab nws ntxuav na has, lawv muab nws zawv plaub hau tag lawv saib saum lub taub hau ua cas nim no doog ib, nim no su ib lub qhov loj loj luaj nkaus li nim no ib lub me nyuam nrig nyob rau saud. Nim no tus nyab hais rau niam hais tias, niam, ua cas nim no phauj nim no Paj Qawm ib lub taub hau yuav su ib lub luaj li nim no ib lub nrig. Thaum ntawd ces lawv cov nim no niam tais yawm txiv tuaj ntxuav xwb ces neeg nyob ob cag ntsia ntsia xwb os. Nim no leej niam thiaj hais rau leej txiv tias kom leej txiv ntsia ua cas tus ntxhais lub taub hau nim no doog tag. Leej txiv hais tias kom hais rau cov me nyuam tias ua twj ywm na, kom tsij ntxuav kom tag seb tus ntxhais zoo li cas. Lawv thiaj li muab hle khaub ncaws tsuag tsuag coj los ntxuav na has, cas mas tua ib phom rau ntawm lub nraub qaum thiab ho tua ib phom nyob rau ntawm lub nyaum mis. Yog li thaum ntawd lawv muab tus ntxhais ntxuav tag nrho, lawv muab nws pw kiag rau ntawd, lawv tsis kam kho khaub ncaws rau hnav, lawv muab ib daim ntaub dawb dawb coj los npog nws xwb. Yog li ntawd thiaj hu kiag lawv cov kwv tij tias xob rawm kho zam na, thov nej cov kwv tij xob rawm kho zam es peb sib tham tag tso mam li kho. Cov kwv tij xoom xaim kiag tias yog vim li cas zaum no cov neej tsa muab lawv tus neeg, nim no lawv tus nyab ntxuav tag neej tsa tsis pub kho li lawm, yeej yog muaj teeb meem xwb. Nim no cov neej tsa sib tham tag nrho tias zaum no ces muaj ob lub qhov phom na, thiab lub taub hau ob ib qho luaj li lub nrig. Tej zaum tus vauv tua tsis tuag es rho qws los ntxiv lam coj mus dai tuag nyob rau zaum no xwb. Yog li ntawd lawv cov dab laug nyob yawm txiv sib tham tag zaum no ces mam li hu kiag kwv tij tias zaum no peb tus neeg tuag tsis yog nws dai tuag na, vim tias tej zaum muaj neeg tua ob phom rau tsis tuag mam li rho qws los es mam coj mus dai tuag xwb. Nim no kwv tij hais tias o, es twb pom dai tuag nej tseem hais dab tsi nej thiab? Thiaj li tau los muab nim no Paj Qawm lub cev rau lawv saib tag nrho, pom nraum nraub qaum los ib phom thiab hauv xub ntiag ntawm nyom mis los lawv tua ib phom, thiab muab lub taub hau rau lawv saib los su ib qho nim no luaj li lub nrig. Ces thaum ntawd lawv tsis tu zam li lawm lauj, lawv sib ceg los mus rau qhov ntawd lawm ces neej tsa tsis zoo siab li. ua cas tsis yuav tsis xa tuaj xwb es nim no yog nws tsis chim nws dai tuag ces tsis pom qab li cas. Tab sis zaum no yog lawv tus neeg tua lawm ces yeej tsis tau li. Thaum ntawd thiaj mus hu tus me tswv zos tuaj saib los tswv zos kuj tias, Ub, tus no tsis yog dai tuag na. Thiab tsis tag li ntawd nej sim mus saib qhov chaw mas nws yuav mus dai tuag tsis tau vim nws dai tuag nyob deb tom no dhau lawm. Nws yeej mus dai tsis tau, txoj lus yuav mus dai tuag yuav tsum muaj nws tus neeg pab dai tuag lawm. Yog li zaum no ces seb nim no qhov ntawm no los kuj yog ob lub qhov phom tua, tej zaum tua tsis tuag es lawv muab qw los loos ntxiv rau lub taub hau es thiaj li su li no. Tom qab tuag nkawd li thiaj li caj mus dai tuag lawm. Yog li ntawd nim no tus cuab kwv tij ntawd muaj ib tug tus txiv hlob tus tub thiaj los hais rau niam thiab txiv tias, Ua cas nej ua yoog dab tsi pem nim no hlob Ntsuab Toog lawv lub tsev na? Leej niam thiaj hais rau tus me tub tias, Me tub, twb yog nim no hlob Ntsuab Toog, niam hlob Ntsuab Toog mus dai tuag tom ntuj teb lawm es coj los pem nim no tam sim no lawv tias yog muaj neeg tua niam hlob tuag es coj mus dai tuag xwb no, lawv tau ua nim no ntxhov quav niab os. Nim no tus tub thiaj hais rau nim no leej niam tias, Ua los niam, es pas tas kuv los txog puag tom kev nim no lawv tham luj loo luj loo los txog kuv khiav mus nkaum pem qaum kev na, twb yog nim no hlob Ntsuab Toog thiab nim no niag Maiv Lug nkawd los ua ke, es nkawd tham luj loo luj loo los lawm tab sis kuv tsis hnov nkawd tej lus xwb. Nim no nws niam tias, Me tub, koj hais dag los hais tiag na? Tus tub hais tias, Tiag tiag ho niam. Thaum ntawd kuv tab tom mus txog ntua ntawm txoj kev ncaim mus rau tom peb thaj teb thiab txoj kev ncaim mus rau nram hlob Ntsuab Toog lawv thaj teb, kuv nkaum kiag ntawm ntu kev nim no ntawd hlob nkawd los nram teb los ne. Nim no tus niam thiaj khiav khiav los mus hais rau tus txiv tias, Koj txiv, koj tus tub pom hlob nkawd los nram teb los no lauj. Nim no hlob thiab Maiv Lug nkawd los nram teb los no. Thaum ntawd ces nim no mus nug kiag Ntsuab Toog tias, Me kwv, puas yog koj tua? Yog koj tua los lees zoo zoo peb mam li nim no thov cov neej tsa, ho tsis yog koj tua los lees zoo zoo na. Thaum txim me ces kav tsij yuav. Ntsuab Toog hais tias, Kuv ntxub thiab dhuav tag npaum no kuv yeej tsis tua li os, nws mus dai nws tuag xwb. Nim no tus cov kwv tij hais rau Ntsuab Toog hais tias, Tsis txhob hais li koj mas, tes yog koj ntxub ntxub nws koj thiaj muab nws tua ntag lauj. Peb twb hais rau koj ntau ntau lwm lawm hais tias yog koj tsis yuav tus me nyab ces kom tso mus rau neej tsa, koj ho tsis kam thiab, kom koj los hlub los koj ho tsis kam thiab. Koj hais tias, koj hais ib los rau niam hais tias nim no kom koj yuav tsim kom niam ntxawm tuag kus, niam hlob tuag kus ntawm koj sab tes mas thiaj li yuav tag no puas yog? Ntsuab Toog hais tias, Thaum kuv chim chim mas kuv hais ntawd tab sis kuj tsis yog kuv tua ne. Vim rau qhov thaum no mas Ntsuab Toog hais tias ntshe lawv tsis pom tej me qhov phom thiab qhov ntaus ntawd li ces Ntsuab Toog yeej tsis lees ib qho li. Tus niam hlob, tus niam ntxawm khiav khiav tuaj txog nrad, tus niam ntxawm thiaj hais rau tus txiv ntxawm ces tus txiv ntxawm thiaj hais tias, Nim no kuv tus tub twb pom nim no koj thiab nim no koj tus me hluas nkauj Maiv Lug neb los txog nram teb los no ne. Nim no tus Ntsuab Toog hais tias, Ob, hnub no kuv nyob kuv tsev ib hnub cas nws yuav txawj dag luaj. Koj sim mus hu nws tuaj saib nws pom kuv nyob qhov twg os. Tej me nyuam no cas yuav txawj dag luaj li. Tus tub tuaj tshwm plaws ces tus Ntsuab Toog hais tias, Me tub, koj niam pom hlob mus qhov twg los koj yuav hais liam li koj rau hlob na? Kuv yog koj hlob lauj, koj tsis ntshai npam thiab tsis ntshai khaum los? Tus tub teb ntua tias, Hlob, tus neeg zoo li koj kuv yeej tsis ntshai npam thiab tsis ntshai khaum li os, vim koj yeej cem cem ntaus ntaus niam hlob los tau ob peb lub hlis no thiab tsis tag li ntawd, tawm txoj kev ncaim mus rau nram neb thaj teb thiab mus rau tim peb thaj teb. Nim no neb tham lub loo nrad los kuv nkaum rau pem lub hauv paus ntoo kuv tsis hnov neb cov lus, tab sis koj twb thiab nim no koj tus niag hluas nkauj Maiv Lug tid neb twb los ua ke lawm ne. Thaum ntawd ces nim no tus Ntsuab Toog ntawd tsis pom qab yuav teb tus me nyuam li cas. Ces thaum ntawd ces, Ub, yog lawm lauj, los Ntsuab Toog tsis lees li. Lawv thiaj li coj Ntsuab Toog mus taw tes rau hais tias, Es qhov ntawm no tsis yog koj tua es leej twg tua? Ntsuab Toog hais tias, Ob, ntshe muaj neeg twg tua xwb os, kuv yeej tsis tau tua li hos. Thaum ntawd cov kwv tij nim no chim siab thiab hais npaum cas los tus kwv tsis lees li lawm. Lawv thiaj li ntiav kiag txoj hlua los khi kiag tus kwv zoj khov kho. Seb yuav qhia los tsis qhia, yog tsis qhia no ces lawv yuav muab phom los tshim seb mob li cas. Taw phom ntshis rau xwb ces Ntsuab Toog mam li qhia ib qho zuj zus tuaj hais tias, Twb yog wb tua ob phom rau thaum xub thawj ces nws sawv, ces kuv tua ib phom nram nraub qaum mus nws tsis tuag ces wb lawv qab mus txog ces nws hais tias ua cas kuv tua nws no, kuv hais tias kuv ntxub nyiab dhuav nws dhau lawm. Nws hais tias yog kuv tsis hlub nws cas kuv tsis tso nws mus xwb, kuv hais tias kuv yeej tsis tso nws mus rau poob rau leej twg tes. nws yuav tsum tuag rau kuv tes xwb ces kuv thiaj loov ib teg rau ntawm hauv siab los nws tsis tuag. Ces nim no Maiv Lug thiaj li nqa ib yam qw los tib teg nws taub hau ces nws thiaj li tuag lawm. Wb thiaj li tau coj nws coj mus dai rau tid lawm xwb os. Kom nim no nej pom los nej hais tias yog nws dai tuag xwb no ces thaum ntawd ces neej tsa los chim, kwv tij los chim ces mus cab kiag Maiv Lug. Yeej tsis hais Maiv Lug niam thiab txiv li. Maiv Lug cov nyob zoo hauv tsev qhuav ntxias. Nim no cov kwv tij ces kwv phom vij vog lawv nim no Ntsuab Toog qab xwb. Thaum ntawd los mas lawv muab Ntsuab Toog tso lawm kom Ntsuab Toog mus hais kom tau Maiv Lug. Ntsuab Toog thiaj li mus txog nrad, Maiv Lug muab qhov rooj liaj lawm, Ntsuab Toog hais tias Maiv Lug qhib qhov rooj mas. Maiv Lug hais tias kuv tsis qhib qhov rooj os, koj tus niam loj tuag lawm, koj cia li mus pam koj tus niam loj tuaj txog mam li hais. Ntsuab Toog hais tias niam loj tuag niam loj los qhib los mas lawv pam lawv pem tsev, kuv nco koj es kuv tuaj xwb. Tiam sis Maiv Lug tsis nco qab ras tias ntshe cov kwv tij thiab cov neej tsa yuav lawv Ntsuab Toog qab li. Nim no niam thiab txiv thiab cov nyab cov nus los ntsia zom zaws tias cas nim no lawv pheej ua li ntawd ne. Tsis yog nim no Ntsuab Toog tus niam loj tuag Maiv Lug mus muaj teeb meem nrog thiab los ua cas. Tsuas paub hais tias nim no Ntsuab Toog tus niam loj dai tuag xwb na, cas lawv ho tuaj cuag li ntawd. Nim no cov neej tsa sawv zom zaws tuaj los nim no cov kwv tij hais rau cov neej tsa tias thov nej nawb, cia nim no peb sib tham tag tso, ntxiv ua cas los peb yuav qhia rau nej, tam sim no peb qhia tsis tau rau nej. Thiab hais rau koj ua txiv tias zaum no peb yuav txhom kom tau koj tus ntxhais mus nug qhov tseeb tso. Nim no leej txiv tias tsis tau, kuv tus ntxhais nyob kuv tus ntxhais vaj tse, nej tuaj txhom mas yeej tsis tau li. Tus nus tus tub hauv tsev nthe nqho rau leej txiv tias txiv, yog koj tus niag nim no maum dev xob txhiaj ntawd tsis mus txhaum ces lawv yeej tsis tuaj li os. Kav tsij cia lawv coj mus nim no txhom mus seb zoo li cas tso, yog tsis txhaum los mam tso los yeej tsis lig. Leej txiv tias ua li os, nej txhom kuv tus ntxhais mus, yog tsis txhaum ces zaum no nej tau kho na. Kwv tij hais tias ua li os, yog tsis txhaum ces peb mam li kho, yog txhaum seb nej yuav hais li cas. Ces niam thiab txiv ntsia ntsia lawv mus hu hu, Ntsuab Toog mus hu hu ces nws tawm tuaj qhib qhov rooj ces lawv vwj vog muab nws txhom los lawm. Nws kuj hais rau niam thiab txiv tej nyab tej nus tias thov pab nws los lawv kuj ntsia ntsia xwb. Nim no leej txiv chim chim siab los tus tub hais rau leej txiv tias kuv txiv, koj tus ntxhais ntawd yog neeg tsis tsim txiaj, thaum ub twb tua tus me yawm yij hlob tuag kus los nrog peb nyob hauv lub tsev no los, peb lub zos no los tham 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 luag tej txiv lub neej puas tag. Twb los nyob tsis tau tim xyoo na, lawv twb sib nrauj ob tug niam txiv lawm. Tsis tas li ntawd, niaj hnub no mus tham Ntsuab Toog los Ntsuab Toog lub neej tawg tag. Zaum no tus poj niam tuag los ntshe twb yog tim koj tus ntxhais os. Tsam koj niam mob siab luaj, mob siab tag npaum koj, cas kuv txiv neb tsis qhuab qhia kom neb tus ntxhais tsim txiaj los, peb thiaj tsis poob ntsej poob muag. Qhov tiag mas koj yuav tsum tau mus hais rau lawv kom lawv yeej zoj khov khov khov. Nim no tos tus vauv yawm yij nram ntej tuag los lawv tsis zoj khov ne. Tsuas yog lawv tso mus nyob txim raws li nws txoj me kev txhaum xwb. Zaum no xob quav ntsej os, kav tsij mus kom lawv zoj khov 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 seb nws puas los ib tug neeg zoo, txhob rhuav ntsej rhuav muag lawm. Peb tej tub mas txaj muag tag rau koj li los txiv, cas nej yuav yug tau ib tug ntxhais xob txhiaj ua luaj. Leej txiv tsis pom qab teb tus tub li cas ces cov tub cem cem leej txiv thiab leej niam ces leej niam hais rau leej txiv tias koj txiv, tsis txhob cav tej me tub ib los li, koj tus ntxhais lawv yeej tsis tsim txiaj thiab rhuav plhu dhau lawm ces kav liam cia lawv ua lawv seb zoo li cas. Leej txiv thiab leej niam thiab cov tub cov nyab thiaj li lawv qab mus txog rau pem Ntsuab Toog lub tsev. Thaum ntawd mas lawv yeej tsis tau muab tus niam los tu zam ib qho li os, tseem pw tib tug liaj qab ploog lawv muab dej ntaub los npog xwb. Ces nim no thaum lawv mos ti ntiag tau ob tug mus txog pem tsev ces lawv muab ob niag khi tes ntxeev tis qaib ces mam khuj los mus ces nim no Ntsuab Toog mam qhia tias wb yeej sib tham zoo zoo kawg. Nim no Maiv Lug los kuj kom kuv muab nim no kuv tus poj niam nrauj, tab sis hnub no nej yuav nug qhov tseeb ces yuav qhia qhov tseeb tag nrho na. Kuv yuav muab nws nrauj mus los ntshe nws yog ib tug neeg zoo thiab neeg nquag ces ntshe luag tau luag lub neej yuav zoo. Yog li ntawd kuv thiaj tsis nrauj, kuv thiaj hais rau nws tias yog nws yuav mus los nws yuav tuag ces kom nws kav tsij nyob twj ywm nws thiaj tsis tuag. Nim no neej tsa yuav coj nws mus los nws hais ntawd rau neej tsa ces lawv kuj tsis kam coj nws mus thiab. Lawv kuj ntshai tsam nws tuag, yog li ntawd hnub no kuv thiaj txiav txim siab tias yuav ua cas txawm phem thiab zoo los nws yuav tsum tuag rau kuv sab tes xwb no, Maiv Lug wb thiaj koom tau ib lub tswv yim. Es hnub no wb thiaj mus nim no tua ob phom nws tsis tuag, Maiv Lug ntaus taub hau tuag wb thiaj coj mus dai tid. Thaum ntawd Maiv Lug niam thiab txiv tej nyab tej nus tuaj mus hnov tag tej lus no, lawv nug Maiv Lug los Maiv Lug hais tias Maiv Lug tsis tau. los lawv hais tias yog li ntawd ces rho ib qws rau koj seb zoo li cas. Tsuas yog ua pauj hais tias seb mob npaum li cas xwb, thiab tsis tas li ntawd yog koj lub neej es nim no lwm tus tuaj tham koj tus txiv es ho mob seb npaum twg. Nim no hais mus ces Maiv Lug kuj lees tias yog los mas twb yog wb sib nyiam thiab sib hlub lawm wb thiaj koom tes muab nws tus poj niam tua. Kuv tsis lees los tsis tau ces kuv yuav qhia qhov tseeb thiab los mas. Yog li ntawd thaum twg neb sib tham los neb ua li cas lawm? Cia Maiv Lug ua tus piav, Maiv Lug thiaj tias thaum ntawd ces nws tuaj tham kuv ces nim no nkawd lub neej kuj zoo, kuv kuj nyiam thiab nws thiab ces kuv thiaj li nim no nim qhov tuaj hais lus ib lo rau kuv xwb. Kuv yeej khawm nkaus nws hnia ntxhi thiab plhws ntshis nws lawm, muab nws qhau hlo tuaj hauv qab ces kuv niam tsaj tsaj saud tuaj, ua tau nws qau quav rau kuv ces kuv yeej ua kom tau nws, tab sis nws kom wb sib yuav ua tus niam yau tab sis kuv tsis kam. Kuv hais rau nws hais tias yog hnub twg nws tus niam loj tawm ces kuv los xwb. Kuv hais tias kom muab tus niam loj nrauj los nws tsis kam, nws hais tias nws tus niam loj nws yeej tsis kam li. Yuav nrauj mas yuav tsum cia niam loj tuag rau nws sab tes hnub twg mas thiaj li tag xwb. Es wb thiaj koom tswv yim muab nws tus poj niam tua tuag nyob rau zaum no. Nws tua ob phom tsis tuag kuv thiaj li loos ib qws ntxiv, wb thiaj coj mus de hlua rau tom ntuj teb tag ces wb los pem tsev no xwb, cas nim qhov los ib pliag zoj xwb neeg twb qw ntxhov tsuam lawm. Kuv kuj ntshai ntshai yeej tsis pom qab ua cas li, xyov ua cas twb tuag tag mam li ho xav tau. Es zaum no thov nej zam txim pub rau kuv na. Thaum ntawd Maiv Lug tus nus thiaj los cem cem Maiv Lug tias, Ub, Maiv Lug, Maiv Lug, sim neej no cas lub ntuj yuav nqaim luaj muab koj thiab kuv wb los ua ib zaug nus muag. Nim no yav ntuj thaum ub koj yuav peb tus yawm yij hlob ntawd koj mus deev ib tug hluas nraug, yawm yij paub koj muab yawm yij tua tuag. Koj thiab koj tus hluas nraug neb mus nyob txim tawm los koj tus hluas nraug tsis kam yuav koj hais tias koj twb tua neeg tuag lawm. Txawm koj yuav nws los nws hais tias lwm hnub koj yuav tua nws tuag tsis kam yuav koj. Koj thiaj los quaj qaws thov nrog peb nyob, peb twb hais txij txhua, koj twb yog tias koj lees ib tug neeg zoo. Koj tham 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 lawv cov txiv lawv twb sib nrauj ob tug tag lawm, zaum no koj tham nim no ntsuab toog los peb twb hais koj kawg los koj hais tsis tau koj li lawm es hnub no ces koj mam ev koj txoj kev npam thiab txoj kev khaum na. Kuv ua nus ces yuav tsis pab koj li lawm. Ob, thaum ntawd ces lawv tsis pom qab ua cas ces nim no zoj tau ob tug ntawd los lees tag ces nim no lawv thiaj li tau txiav txim siab pais muab khaub ncaws los kho rau Paj Qawm hnav ces muab Paj Qawm tus zam rau ntawd tag ces thiaj li taw kev los ua qeej nruas rau Paj Qawm. Ces nim no lawv hais tias zaum no yuav coj mus rau txim xwb thiaj li yuav tag. Ho hais txog ntawm tej nyuj tej twm muaj coob npaum twg los neej tsa yuav coj los tua kom tag, thiab tsis tag li ntawd tam sim no nkawd lub neej muaj npaum cas. Nim no Ntsuab Toog hais tias kuv tsis paub, tej nyuj tej twm nyob pem tshav xwb kuv li kuv tsis paub vim rau qhov tias txij kiag thaum wb lub neej tsis sib haum no ces kuv yeej tsis mus xyuas li lawm. Yog li ntawd tus txiv hlob thiaj li los hais tias cov nyuj cov twm nyob pem kuj muaj coob kawg, ntshe nkawd twb muaj li nim no 15 tug nyuj los, ho cov twm ces nkawd muaj li rau tus xwb. Yog li ntawd cov dab laug thiab kwv tij thiaj los sib tham nyob rau zaum no hais tias nyob li ntawm Ntsuab Toog ces tsis tau ib yam dab tsi li. Cov muab cov nyuj cov twm coj los tua kom tsim nyog rau lawv tus muam nyob rau zaum no, muab li peb tug phawj twm thiab nim no tag nrho yog 21 tug ces muab peb tug phawj twm thiab tsib tug phawj nyuj coj los tua rau nim no tus muam lawm. Ces laij tag nrho yog nim no yim tus tsiaj coj los tua rau lawv tus muam. Ces tam sim no yog tshuav 13 tug ces nim no muab 13 tug ntawd coj los faib rau peb tug me nyuam, ob tug tub thiab ib tug ntxhais kom sib npaug nyias muaj nyias li. Nyob rau ntawd rau tus txiv hlob tau saib, ho yog hais tias tus txiv hlob los ho tsis saib tau tej me nyuam lub no los neej tsa yuav coj cov tsiaj thiab cov me nyuam mus tu. Tab sis qhov ntawd ces cia tham tom qab thaum lub ntees tag tso mam li los sib tham qhov no. Yog li ntawd lawv thiaj li tau mus txhom peb tug phawj twm thiab tsib tug heev nyuj coj los tua nyob rau zaum ntawd rau nim no lawv tus muam tag nrho thiab tej qoob tej loo los lawv muab noj luam thuam lwj liam tag. Lawv yeej tsis hais ib qho cia rau Ntsuab Toog li. Lawv pam tus muam tag zaum no ces lawv thiaj tau nplua nim no kom Maiv Lug tuaj them nqi taub hau los seb Maiv Lug xum mus nyob txim. Txawm Maiv Lug mus nyob txim lawm los nim no tus ntxhais yeej tsis sawv rov qab los. Txawm lawv yuav muab Ntsuab Toog thiab Maiv Lug nkawd tua kiag los nkawd tus muam sawv tsis tau rov qab los lawm. Yog hais tias lam muab txoj sia pauv tau txoj sia ces muab nkawd lawb liag mus rub tus muam rov qab los. Tab sis txawm li cas los xav txog txoj kev txhim ces yuav muab nkawd tua pauj thiab tsuav mus mos xwb mas lub siab thiaj nqig. Tab sis nim no ho xav txog hais tias yog tib tug tib neeg es peb lub siab phem thiab tsis lim hiam li ntawd ces nim no kom Maiv Lug thiab nim no tuaj them nqi taub hau vim rau qhov nkawd koom tes tua lawm. Nim no seb Maiv Lug yuav muaj dab tsi tuaj, nim no tuaj, yog Maiv Lug tsis muaj ces ntshe yuav muab nkawd mus tig qab nees nyob rau zaum no. Maiv Lug thov thov lawv hais tias thov ua txhaum lawm, kuv yeej tsis muaj nyiaj muaj txiaj tab sis kuv tshuav plaub tug nyuj ces yog nej tsis xav li cas ces nej mus cab plaub tug nyuj ntawd xwb es zaum no nej txhob muab kuv coj mus nyob txim thiab nej tsis txhob muab kuv tua na. Zaum no kuv ris kuv txoj kev npam lawm, es thov nej zam txim rau kuv, thov nej tsis txhob muab kuv coj mus tig qab nees lauj, kuv thov nej os. Nim no neej tsa chim chim thiab kwv tij chim chim mas yeej yuav muab nkawd tig qab nees xwb, tab sis lawv sib tham hais tias peb yuav tsis ua ib tug neeg siab phem thiab lim hiam li ntawd. Txawm ua siab phem thiab lim hiam npaum li ntawd los luag tej yeej tseem yuav hais peb xwb. Ces peb ua npaum twg los peb tus neeg tsis xav los lawm ces peb kuj zam txim pub rau, chim npaum twg los yeej tsis ua cas. Lawv thiaj mus cab tau Maiv Lug plaub niam tub nyuj. Nim no muaj ob tug maum thiab muaj ib tug ntsuag heev thiab ib tug tseem mos mos, thiaj mus cab tau plaub niam tub nyuj ntawd tuaj txog thiab nim no thaum ntawd ces Maiv Lug niam thiab txiv tsis hais ib los li cas rau Maiv Lug li. Thiab Maiv Lug txawm tshuav ob peb nim no kis nyiaj los Maiv Lug yeej tau tuaj xawb tag nrho cov nyiaj tuaj them kom tag. Thiab Maiv Lug tuaj li 10 hnab mov tuaj pab rau lawv ces lawv twb mus ev tau Maiv Lug 10 hnab nplej tuaj thiab tsis tag li ntawd Maiv Lug tseem tuaj plaub niam tub nyuj thiab poob li 6 lab ntxiv lawv. Zaum no ces lawv kuj tsis muab txim rau Maiv Lug thiab lawv kuj tsis muab Maiv Lug coj mus tig qab nees. Yog li thaum ntawd ces lawv kuj tseem khi hais tias cia sib tham kom tag tso mam li tso nkawd tawm. Ces nkawd yeej khi khi tsuas kuj nim no thaum twg ua lub ntees tiav tag mas nkawd thiaj li tawm. Nim no ua li cas los nim no tus muam sawv tsis tau rov qab los lawm ces yeej yog kawg ua txoj kev zoo xwb thiaj li yuav tag. Zaum ntawd ces lawv thiaj tua tau yim tus tsiaj rau tus muam thiab ua tau ib vwm txiag zoo thiab lawv thiaj li pam tau plaub hnub ces lawv muab Paj Qawm lub tsev coj mus faus tag lawm. Txij li thaum faus tag los tham nyob rau hmo ntawd ces lawv thiaj li muab Maiv Lug, nim no Maiv Lug thiaj li nqa tau 5 lab nyiaj thiab nim no 10 hnab nplej mas lawv nyob plaub tug nyuj mas lawv twb nim no ev los ua ntej los ces Maiv Lug mam mus nqa tau nim no 5 lab nyiaj lawv qab tuaj. Thaum tso tag ces Maiv Lug thiaj mus nqa tuaj txog ces lawv yeej tsis pub tawm li thiab, lawv yeej khoo rawv sib tham kom tag ces nim no hmo ntawd ces neej tsa thiab sib tham hais tias hais txog ntawm cov me nyuam ne, nim no yeej tsis kam muab rau tus txiv li lawm, yog hais tias cov kwv tij tsis yuav ces cov dab laug yuav coj mus xwb. Nim no kwv tij los nyuaj siab lauj, tsis muaj leej twg kam yuav. Yog li ntawd ces yuav tso cov me nyuam mus nrog cov neej tsa nyob los tej nyuj tej nees qaib npua cov dab laug tuaj cab kiag lawm tag nrho. Ob, peb yuav ua cas los zaum no sib tham lawm ces nim no neej tsa tias, nej niam xav hais tias peb yuav cab mus rau peb yuav los peb tsuas cab mus pab tu rau cov me nyuam no loj hlob xwb, seb nej yuav hais li cas. Sib tham los mus nyob rau zaum no mas nyuaj tshaj plaws, tham ib hmos los tsis muaj chaw mus li. Cov kwv tij kuj ho tsis kam cov me nyuam mus, los cov kwv tij cov me nyuam coob coob lawv tsis muaj leej twg yug tau. Ob, tham los mus poob rau tag kis ib hnub yuav tsaus ntuj ces lawv thiaj txiav txim siab hais tias zaum no cia cov me nyuam mus nrog neej tsa nyob, rau qhov tias muaj ib tug dab laug es nim no Maiv Kawm tus, nim no Paj Qawm tus dab laug ntawd mas tib sij yuav tau 6 lub xyoo nkawd ib niam txiv tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces yog li ntawd thiaj txiav txim siab hais tias muab pab nyuam mus nrog nim no ob tug tub thiab tug ntxhais ntawd mus rau dab niam tais yawm txiv tu. Lawv yeej khuv xim tus tub kawg tab sis nim no niam tais yawm txiv tias nej yog cov tub mas peb coj mus mas zaum no peb hais rau nej na, peb yuav coj mus ua peb plig ua peb xeem os, peb tsis coj los ua nej xeem lawm. Ho hais txog muab rau cov me nyuam rau tus me yawm yij dev ntawd ces yuav tsis muab li ntag. Ob, lawv xav mus los nim no leej twg yuav ces kom leej twg hlub hlub xwb, leej twg tsis hlub mas neej tsa yeej tsis tso tseg li. Ho kwv tij los hais tias neej tsa coj mus neej tsa tsis hlub los kwv tij tsis tso neej tsa tseg li thiab. Sib tham nyob rau zaum ntawd ces lawv ua ib siab muab peb tug me nyuam rau neej tsa lawm. Thiab hais txog cov nyuj ntawm nim no Maiv Lug plaub tug nyuj lawv cab tuaj ntawd ces lawv kuj cab mus nrog rau nim no 13 tug ces lawv muaj 17 tus lawm thiab. Ob, kwv tij los lawv lub neej kuj khov thiab tab sis lawv hlub tsis tau peb tug me nyuam ntawd ces lawv ua ib siab muab rau neej tsa ces Nim no ob tug dab laug ntawd thiaj coj nim no nws tus muam peb tug me nyuam ntawd coj mus tu lawm ho hais txog ntawm cov nyuj ces lawv kuj cab mus tag nrho, thiab lawv kuj cuab kwv tij kuj tau sib tham lawm tias cov nyuj ntawd yuav tsis muab rau leej twg. Nim no niaj hnub nim no los ob niam txiv ntawd los kuj muaj nyuj coob coob kawg, nkawd tias wb tsis yuav li os. Tab sis zaum no wb coj ob tug me nyuam no mus lawm ces wb yuav coj mus ua xeem lawm, yuav coj mus hlub wb rau yav laus. Ob, lawv sib tham tag hais tias muab kiag rau tus dab laug lawm lauj, ces niam pog thiab txiv yawg quaj qaws tsis kam li. Thov tsis txhob kam es wb ob tug laus mam li tu lauj, nej tsis yuav wb ob tug laus los wb ua ib lub qauj tsev rau wb nyob, wb mam tu peb tug me nyuam ntsuag ntawd phem thiab zoo los yuav tsis pub mus ua lawv caj ces. Tus dab laug hais tias peb twb sib tham tag, nej muab rau peb lawm es tam sim no nej mam los quaj tsis laib li lawm os. Nim no niam pog thiab txiv yawg quaj thov pe pe thov lawv ces nim no Paj Qawm niam thiab txiv thiaj tias me tub, yog lawv neeg caj ces los yog lawv roj ntsha, lawv tsis kam rau peb los kav liam. Es ua li no xav, tus tub ces, cov tub ces cia rau nej, tus ntxhais coj mus rau peb. Nim no niam pog thiab txiv yawg tsis kam hais tias lawv peb nus muag xwb es cia lawv sib hlub es txhob muab lawv sib ncaim os. Peb tus tub phem thiab lim hiam, nej yuav rau txim los nej rau rau nim no Tsuab Toog xwb es nej cia kuv peb tug me nyuam ntsuag no nrog kuv nyob es wb ua pog wb yawg wb kuj tsis tau laus laus thiab. Nim no ces wb mam li tu os. Txawm hais tias wb tej tub tej nyab lawv ho tsis tau xav yuav wb los ces wb tawm mus tu wb pab ntsuag, lwm hnub los los wb mam li rov qab los nrog lawv nyob. Ob, hais li ntawd lawm ces nim no tswv zos los kuj hais tias nej twb hais tau ib hnub ib hmo no tsis poob lawm ces nim qhov yuav cia mus nrog nyob xwb, tab sis pog thiab yawg ho tsis kam lawm no ces ua ib siab cia nrog pog thiab yawg nyob es nej txhob coj mus nawb. Ho hais txog ntawm nim no neb ob tug me kwv uas nrog niam thiab txiv nyob na, neb hais cas? Neb hais tias li no lawm ces cia los nrog nej nyob ib tse los neb yuav cia nim no neb niam tawm mus nrog lawv nyob? Tus kwv ntawd los me nyuam coob coob kawg, tus kwv tias tsis pom qab ua cas thiab tiag. Nim no tij laug los tseem nyob ntsuj siab ntawd tab sis neej tsa tsis kam rau tij laug li lawm thiab ces xyov yuav ua cas. Nim no yog li ntawd ces ua li no, cia kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho tawm mus tu pab ntsuag ntawd es lwm hnub yog hais tias pab ntsuag ntawd loj hlob mus tiav txiv lawm los kuv niam nkawd mam rov qab los nrog peb cov tub nyab nyob los yeej tau kawg. Yog li ntawd ces nim no tus tij laug hlob hais tias ua cas los nyuaj tag npaum no ces xyov yuav ua cas li lauj. Nim no tus niam hlob thiaj tias koj txiv, nyuaj nyuaj li koj ces nim no niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los nim no niam thiab txiv nkawd nrog nyob los nkawd tsis xav yuav cov me nyuam ces niam thiab txiv nkawd tawm ces luag zej luag zos yuav hais nej xwb. Ces niam thiab txiv nkawd los nrog wb nyob es nim no cia nim no niam ntxawm nkawd peb tug me nyuam los nrog wb nyob tib si mas. Es wb los tej me nyuam twb loj tag lawm, nim no wb muaj plaub tug me nyuam thiab xwb tab sis wb cov twb ho loj tiav tag lawm ces me los yog nim no txiv Ntsuab Toog nkawd peb tug thiaj tseem me tab sis kuj tsis yog me me los kuj loj loj lawm. Kuj muaj li tus yau los tus loj twb muaj 13 xyoos, tus yau los twb muaj nim no 5 xyoos lawm thiab ces tus nrab los muaj 8 xyoo ces tsis tshua nyuaj wb lawm es coj los nrog wb nyob los mas. Wb los wb ob niag ntxhais twb mus yuav txiv lawm, tshuav ob niag tub lawm xwb, ib niag tub los ob niag tub los twb yuav tiav hluas thiab ces kav liam nrog wb nyob. Thiab hais rau nej sawv daws tias nkawd cov nyuj los peb lub niag tshav loj loj ces coj mus dai, tsis yog wb mus saib xwb os, nej cov neej tsa thiab nej tej kwv tej tij los tau tuaj mus saib lawm hnub ob tug tub loj hlob los muab cov nyuj cov twm faib rau cov me nyuam ntawd ces nej kuj faib kiag tam sim no tias tus no cov yog cov no, tus no cov yog cov no. Leej twg muaj hmoo los leej twg cov vam, leej twg tsis muaj hmoo los kav liam xwb los mas. Thaum tus niam hlob teb li ntawd ces tus txiv tias ua li os koj niam, koj lub siab loj teb tau li koj los ua li koj. Cia mus nrog wb nyob los niam thiab txiv nkawd siab tsis kheev ces wb tos kiag niam thiab txiv nkawd mus nrog wb nyob tib si. Txij thaum ntawd los ces lub rooj thiaj tiav tag li ntawd lawm ces hais txog rau ntawm cov neej tsa ces thiaj li rov qab mus tag ho thiaj li muab 17 tus nyuj ntawd coj los faib rau peb tug me nyuam ntawd ib leeg pes tsawg tus tag tiav tag ces thiaj li cov nyuj ntawd mas yeej nyob pem tshav ua ke xwb os, rau qhov tib lub tshav loj loj xwb ces thiaj li coj cov neej tsa thiab cov kwv tij mus taw tias tus ntxhais cov yog cov no, ob tug tub cov yog cov ntawm no. Ces kom sawv daws pab saib nyias txog nyias pob ntseg rau nyias qhov cos, lwm hnub muaj li cas los tej neej tsa thiab kwv tij mam li sib tham. Ces niam hlob thiab txiv hlob thiaj tau coj peb tug me nyuam ntsuag ntawd thiab leej niam thiab leej txiv mus nrog nyob es cia leej niam leej txiv tu. Xav tias cia nrog niam hlob nyob es niam thiab txiv nrog kwv ntxawg nyob los niam thiab txiv lub siab tsis kheev hais tias ib tsam tsis tshua hlub ces cia niam pog txiv yawg mus nyob ntsia ntsoov es thiaj li tsis nyuaj siab. Ces thiaj li muab tej nyuj ntawd tu tag rau peb tug me nyuam lawm ces hais txog ntawm cov mov noj ces neej tsa hais no, los rau xyoo no ces tus me vauv dev ntawd yeej tsis nrog wb tus ntxhais khwv ib qho li ces tsis pub ib qho mov rau noj na, noj los mam khwv. Cov mov no ces kuv cov me nyuam mus nyob qhov twg ces kuv yuav tuaj pab ev mus rau qhov ntawd kom tag. Yog li ntawd cov neej tsa thiaj li tau tuaj muab cov mov ntawd ev mus tag nrho rau pem niam hlob thiab txiv hlob lawm. Ho hais txog ntawm tej qaib tej npua ces muaj pes tsawg tus los tsis pub rau tus vauv ib qho li. Muab sau tag nrho mus rau pem lawm, tej me pob kws ub no los sau tag nrho. Tus vauv xav noj los yog muaj tes muaj taw mas mus ua zog, lawv tsis pub ib qho li. Yog li ntawd ces nyob rau xyoo ntawd ces nim no tus vauv tsuab toog ntawd ces tsis tau ib lub mov noj. Nim no neej tsa yeej tsis pub ib qho mov noj los nws yeej hais tsis tau li cas li vim tua lawv tus ntxhais tuag lawm. Nws ib niag hais los lawv hais tias seb puas xav nyob txim xwb, yog tsis xav nyob txim ces nyob twj ywm. Hais txog ntawm lub khaub tsev koj ua txiv koj tau ua ces cia tej lub khaub tsev nyob lub khaub tais diav rau koj. Hais txog mov noj ces xyoo no wb tus ntxhais ib leeg khwv xwb ces wb yuav coj mus rau wb cov me nyuam ntsuag noj. Nqa tej niam qaib niam os niam qaib niam npua, yog mov noj ces sau du lug rau pem tus txiv hlob ces ntsuab toog ces yeej tsis muaj ib qho mov noj li. Tsuas yog tau lub tsev qhuav qhuav thiab me lub kaub tais diav xwb thiaj li tsis nqa lawm. Ho hais txog tej qaib, hais txog tej nim no nyuj twm ntawd ces muab faib tag nrho rau cov peb tug me nyuam ntawd tag nrho uas lawv ntiag tug lawm, kwv tij pab saib xyuas neej tsa pab ntsia hais tias tus ntxhais yuav txiv hnub twg ces muab rau tus ntxhais, tus tub twg yuav nyab hnub twg ces faib rau tus nyab ntawd, tus tub ntawd nyias mam saib nyias li xwb. Txij kiag thaum ntawd los ces neej tsa thiaj li ua ib siab thiab lawv hais tias nim no lawv yeej yuav sib hlub li qub, tsuas yog tus tub siab phem thiaj tua lawv tus ntxhais xwb. Txij thaum ntawd los lawv kuj neej tsa thiab lawv kuj tseem sib sib hlub li qub mus los neej tsa los hlub hlub cov me nyuam thiab lawv kuj tuaj xyuas tej me nyuam thiab niam ntxawm niam hlob thiab txiv hlob los kuj hlub hlub thiab, tab sis tseem tsis yog yus niam yug ces tseem hlub yus npaum twg los yeej muaj qhov tab sis. Tseem muaj qhov tab sis los kheev dua qhov nim no yus tsis muaj niam hlub yus lawm. Nyob rau xyoo ntawd ces nim no niam hlob thiab cov me nyuam los kuj loj hlob lawm thiab ces kuj pab niam hlob ua tau teb lauj, ua ub ua no thiab lauj. Niam pog txiv yawg los kuj tseem hluas tsawv thiab ces kuj pab lawv ua ub ua no thiab thiaj li tu pab me nyuam ntawd loj hlob. Hais txog rau ntawm Ntsuab Toog ces Ntsuab Toog thiaj li ua ib siab tias, Maiv Lug, twb yog tim koj kuv lub neej puas tag ces zaum no wb rau rau siab khwv wb thiaj tau noj na. Nim no neej tsa los tsis kam yuav Maiv Lug li lawm, neej tsa tias zaum no ces Maiv Lug tseem mus txog nram tsev ces Maiv Lug nim no tuag xwb xwb li. Lawv rhuav Maiv Lug dhau lawm ces kom Maiv Lug kav tsij nrog nim no Ntsuab Toog nyob xwb, ciaj los Ntsuab Toog neeg, tuag los Ntsuab Toog dab. Vim yog nim no nkawd ob lub siab phem thiaj li es thiaj ua tus poj niam tuag kiag lawm ces nkawd sib sau ua neej hnub no mus. Ob, Maiv Lug tsis kam yuav Ntsuab Toog los Maiv Lug cov neeg tsis kam yuav Maiv Lug li lawm. Yog Maiv Lug tsis yuav Ntsuab Toog ces kom Maiv Lug kav tsij mus tsis txhob los. Txog thaum kawg Maiv Lug thiaj ua ib siab los yuav Ntsuab Toog, mov los tsis muaj noj, dab tsi los tsis muaj li. Nkawd niam txiv yuav tau mus ua dag ua zog kom tau mov noj thiab nim no noj thiab yuav xyoo nyob rau xyoo ntawd ces lam mus ua teb los mus txais nim no tej qoob tej nplej pob kws los mus cog. Ob, thiaj txawj txom nyem, thiaj txawj tu siab. Thaum ntawd Ntsuab Toog mam tig los quaj hu tus poj niam los tsis sawv qhov twg los. Ntsuab Toog niam niaj tag kis mus quaj niaj tag kis mus qw los tsis sawv qhov twg los. Los Ntsuab Toog cem cem tej me nyuam ces thaum tus niam tuag tag ntawd ces me nyuam mus nrog niam hlob thiab txiv hlob nyob lawm los Ntsuab Toog mus hais zoo zoo rau los me nyuam yeej tsis tig rov qab los rau Ntsuab Toog li lawm. Tej me nyuam paub tab tag, me nyuam hais tias kuv niam koj twb tuag tuag ces peb los koj yuav tuag tuag yam peb tsis nrog koj nyob los os txiv. Tus twg los ces cem Ntsuab Toog, ces Ntsuab Toog thiab Maiv Lug nkawd los ua neej los nkawd lub neej txom txom nyem tas zog. Xyoo ntawd ces lam mus ua zog kom tau mov noj thiab lam cog ib qho nplej kom tau mov noj los sib sib ceg tas zog. Vim rau qhov Paj Qawm tuag mus lawm ces nkawd tua Paj Qawm tuag mus xwb ces Paj Qawm los him hiab nkawd ces nkawd ua niam txiv sib sib ceg tas zog. Sib ceg txhua hnub txhua hmo, sib ntaus txhua hnub txhua hmo, lam ua niam txiv xwb. Nim no tsis xav yuav Ntsuab Toog, yuav rov qab los yus tej neeg tsis yuav yus, yus yuav nrog Ntsuab Toog nyob los tsis pom sib ceg xwb. Ob, Ntsuab Toog yuav muab Maiv Lug tso los Maiv Lug tsis mus li lawm thiab lauj. Ces tej kwv tej tij cem cem nkawd tas zog hais tias txhob sib ceg, kav tsij los ua noj thiaj tau noj, twb yog tim neb. Neb txawm yuav sib tua los neb tim neb txoj me kev npam xwb ces kav tsij ua neeg zoo mus nawb. Txij kiag thaum ntawd los ces Paj Qawm thiaj li tau tuag los Paj Qawm mus lawm ncaj qha, tshav Paj Qawm luaj nrig tsis tau mag nrig mag ncaws taw. Ho cov me nyuam los kuj mus nrog niam hlob txiv ntxawm nyob, ho hais txog rau ntawm Ntsuab Toog ces lub neej tsis sawv qhov twg tuaj lawm. Txij kiag thaum ntawd los nkawd lam ua niam txiv nyob ib sij ib tug me nyuam los tsuas yog ua teb tau mov noj xwb, lub neej tsis muaj nyiaj muaj txiag thiab txawj pluag thiab txom txom nyem tas zog. Twb hais tias sib sib ntxub es nim no tsis pub me nyuam los ib sij ib plab ib sij ib plab me nyuam pawg lug thiab lauj, ces pluag thiab txom nyem tuaj tsis zoo li qub lawm. Hais txog ntawm cov tub cov ntxhais loj hlob los mus tus ntxhais mus yuav txiv lawv kuj muab tus ntxhais pab nyuj rau tus ntxhais lawm. Ob tug tub yuav nyab los kuj muab pab nyuj rau ob tug tub nyias muaj nyias pab pawg. Niam hlob thiab txiv ntxawm thiaj tias, niam hlob tias, Me tub, neb nrog wb nyob los txog txij no los neb twb muaj neej lawm ces neb tawm nawb. Tus no yuav poj niam kiag nyob rau xyoo no ces niam hlob nkawd muab tus no faib tawm, tus tod yuav los nkawd muab faib tawm. Kuj hu neej tsa tuaj sib tham hais tias, Nim no wb tsuas yog tus lawv loj hlob xwb, lub neej yog lawv lub ces yuav poj niam peb yuav tau muab nkawd tawm na. Neej tsa los kuj hais tias, Ua li os, peb los kuj pom zoo, twb yog neb ua yug loj hlob los no. Tus niam hlob thiaj hais tias, Nim no lawv twb muaj neej ces cia lawv tawm, wb yuav nrog wb cov tub nyob xwb, lwm hnub tej zaum wb yuav nrog lawv nyob los kuj tsis paub. Txij thaum tus tub nim no hlob yuav txiv yuav poj niam tag, tus tub hlob tawm, tus tub ntxawg yuav poj niam tag, tus tub ntxawg tawm ces niam pog thiab txiv yawg thiaj hais rau tus me nyab hlob thiab me tub hlob tias, Hnub no kuv tus me tub xeeb ntxwv muaj nyab lawm ces kuv yuav mus nrog nws nyob nawb. Nim no tus nyab thiab tus tub hais tias, Niam thiab txiv, neb twb laus laus lawm ces neb twb nrog wb nyob tau npaum no lub xyoo ces kav tsij nyob los mas. Niam thiab txiv hais tias, Me tub me nyab, yeej zoo kawg, neb yeej tu wb los txog niaj hnub nim no, tab sis twb yog wb pab ntsuag ntawd wb dai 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 wb thiaj los nrog neb nyob ces nkawd tawm ces wb yuav mus nrog nkawd nyob. Nim no tus tub ntxawg tus tub xeeb ntxwv lawv kuj cia li coj pog thiab yawg mus nrog tus tub xeeb ntxwv nyob lawm. Vim rau qhov tus tub ntawd kuj mus tus nim no Paj Qawm tus me tub xeeb ntxwv ntawd mas hu ua Tub Ntxawg no, thiab kuj yuav tau ib tug nyab yog nkauj me nim no ntxhais ntsuag xwb ces nkawd thiaj coj niam pog thiab pog koob thiab yawg koob mus nrog nkawd nyob lawm mas nkawd hlub hlub tas zog. Ces txawm tus pog thiab tus yawg ntawd muaj tub yug los nkawd tsis kam mus nyob lawm. Tus tub ntxawg thiab nim no tus tub hlob ntawd hais rau niam pog thiab yawg hais tias, Neb twb yog neb hlub hlub es neb thiaj li yuav nrog wb nyob los hlob nkawd tsis kam es peb thiaj mus nrog hlob nkawd nyob ces niaj hnub no ces wb yug neb ces txog thaum kawg pog thiab yawg thiaj mus nrog cov me tub xeeb ntxwv nyob lawm ho cov tub yug ces thiaj li tsis mus nrog tub yug nyob. Ob tug tub ntawd tias cia nrog nim no ib tug nyob tus twg nyob los yeej tau, tab sis ob leeg hlub txog thaum kawg pog thiab yawg nkawd lub txim xyoob los txog los nkawd mam li ntes, tej tub txawj xav los kuj mam pab, tsis txawj xav los cia nkawd ntes. Thaum nkawd pw nkawd lub neej ntawd lawm, lawv niam pab, lawv niam tuag mus lawm los lawv niam kuj tig los pab pab lawv mas lawv tej txiaj tej txhu zoo huab vam. Kuj li cia li ua nim no me tub nim no muaj txiag nplua nuj thiab txiam txiaj hlo lawm. Ho leej txiv ces txom txom nyem, cov tub yeej tsis hlub li. Cov tub hais tias peb yeej xav hlub kawg koj yog txiv tab sis koj siab siab phem. Tej tub kuj lam muab kis puav nyiaj cev rau xwb los lam muab xwb mas tsis chim kawg. Yog li ntawd zaj ntawm no ces muab hais los xaus tso tseg txij no, vim rau qhov Ntsuab Toog thiab Maiv Lug nkawd lub neej ces thiaj li los poob txom txom nyem lawm, hais txog niam loj pab me nyuam ces kuj los muaj neej tag. Es yog li ntawd hnub no kuv muab koj tus niam hluas zaj ntawm no hais los xaus tso tseg txij li no, es peb mam li sib ntsib dua vim txog thaum kawg nim no yus tus niam hluas ho tuag lawm los, nim no yus tus me txiv hluas twb ho tau txais txoj me kev npaj lawm ces txawm li cas los yus tej me, nim no niam hluas cov me nyuam twb ua lub neej zoo tag lawm ces yog ib qho zoo. Es yog li ntawd muab koj tus niam hluas lub neej hais txog hais tias tau tus txiv xib nyoos no hais los xaus tso tseg txij li no lawm xwb.